Allar Kuran dóri hoódde onorar bútore. Añáre zodi murubbi ehón ejazot de, añí górot no zai zaibói. Añár to Arkanor loi turer. Añáre Arkanor zominor mazé ammáye biyai de. Abbáye zolum diye de Arkanor zominot. Añí cóñçottu dhoórai de Arkanor zominot. Añár to Arkanor dhak gúrar loi to turer. Arkanor nara gúrar loi turer. Añár to bot gasór hol fatar loi to turer. Añí Kuran dóri biccá di onorar samne to añí honikka thiañ háiyore dalali gorí de no. Añí zodi honikka thiañ háloi, hono ARSA thiañ hái, hono ARA thiañ hái, hono RSO thiañ hái, hono Islami Mahazor thiañ hái zodi gorí de, Allah añáre kaferor fore jahannamot douk. Añí ekmatro Allar Kuranot di hoódde añár dhakottu boro boro alem, muhaddes ól boi táikke, tarare saikki, Allare saikki, Kuran, Allar Kuranot di hoódde, ekmatro Rasidong, Busidong, Mongdu, Ciyoktor, Mammara, Tombazar, Bolibazar, fottí din lac báiyor aiyér, fottí din marer, zulum gorer, tara dhak marer, tarare dinot óile uidda fuadde, raitte óile azer fore nozon Mog bagi gaur uçé. Yián bordac gorí no fari, añí Arkanot zaibolla redi óiyi de honikka no. Añáre honikkaye hoiyé de no. Honikkaye hoiyé de no, añí Allar Kuran dóri hoódde, añáre honikkaye, tui no zaile tore mariyum, zaile thiañ diyum, añí betonor acále hoódde no. Añár beçiye hoiyé de no, honikkaye hoiyé de no. Añí zani añár bou hál dile bida no dibo, añár maye no dibo. Añár ma baf ehón asé. Ekmatro Arkanor zomin añár hók. Añár Arkanor zomin Busidongor, Rasidongor zulum gorer de beggín añár ma boin. Añár Kuranor ayat añáre baza der, tui eçe no tákis. Añár Rosulor hadise baza der, tui eçe no tákis. Rosule nize hoódde, "Ala kullukum", huzur íba ARA-r commander, ARA-r commander, íba Nobi Husam gurubor uggúa bout dami manúic. Íbar hotá loi Nobi Husam gurub íbattú foramorco lo. Íba uggúa dhenda Nobi Husam, Nobi Husanor. Nobi Husam báiyor huzur íba uggúa boro dami manúic. Añí hoódde, "Ó bái, tui añáre hon fokké dawot dila?" Hoódde, "Huzur, añí gurub turu no buzí, onor waz añár bútore download goijjá, 22cán daháiye." Hoó, añár waz 22cán daháiye, huzur, añí onor waz fúni, yar fore hétunor mazé ekkán boyes fúnaiye, ziyán Nobi Husanor zubanor, hár zubanor? Nobi Husam báiyor zubanor boyes fúnaiye, huzur, e boyescán fúno. One óite fare, no buzíle añí kol di farim. Fúnir de, hoódde Moulovi Imam Husanore dawot de, añí íbare silot zanai buli hoó. Subhanallah bolen. Añí Allaré razi goríbolla zodi olfo adi cóñçaku niyot zodi sáf ódde óile, hé Allah, Allah jonnot dibo. Alhamdulillah bolen. Allah Kuranot hoiyé, "Ahsanu amala", bála amol. Ekram, añárar bútore beci tobligor báiyain táit fare, tobligor mazé nombor hoó? Sówa, héçe bútore ekkán ki asé? Protom kolima, namaz, elome zikir, ekrame muslimin. Só, iín dawote toblig. Sair nomborot ki? Uggúa maincóttu namaz asé, namazó asé, elomó asé, yar fore zikiró asé. Niyot bála gorí goré, tobligot za, fisór gán goré, mazottu ekkán asé, sair nombor ekram muslimin, yar ebbe no goré. Íbare honó ham no óibo, ki no óibo? Ham no óibo. Elom hom, ebadot hom, kintu ekram beci. Ki asé? Ekramor karone Allah íbare uán zabaiyóre maf gorí jonnot dibo. Alhamdulillah bolo. Hé hísabe ekram goríbolla razi asó to? Huzur tara no, onora razi asó to? Mazottu háli zaga fura féle zotole, ar samne aiya. Ekram goró, fisór kinare zaga do. Koruna nai, koruna no aibo. Ruáingalla honó koruna nai. Onora mazottu háli zaga, osubida nai, olfo cómot. Ar báiyore ekram gorí zaga don. Beci deri no óibo, incállah. Fozoror namaz foijjum, tahajjudor namaz amol goijjum, fariyum to? Beggúnor niyot asé to? Tahajjudor namaz beci boro amol, fottí din no faille, sáttaye duibar. Fori no fara no zaibo? Tin din bade bade ekbar fara no zaibo? Beci boro amol. Allah hétunor mazé dhak mare. Ó bonda, añí tor dhake agi goi, "Ala min mustaghfirin faghfir lah." Honikka asó né añár asami, añí maf gorí dibolla aiccí. Añí maf gorí dibálla aiccí. Aijja añárar bútore íñca, e elóm loi ki goríbi? Hoóde tui har hoçiya, tottú elóm ki asé? Tottú thiañ hodún asé? Tottú gucthí hoddúr asé? Sob somoi ek bái ek bái thanathani, íñcar báca, asé né nái? Asé né nái? Íñca. Añí sob somoi hoi, Rosulor hadis, "لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, zar bútore zorra borabor samanno íñca asé, manúic íba jonnotot góli nofaribó. Hé hísabe íñca sári di, íñca sári di eri di félai, ibá hon farar, Busidongor, naki Mondur, naki Rasidong, hoçiyar, híkka no saiyum, ibá hon guruf, ibá hon farar, hon bolok, hon ken, gerami ne, Ruáinga ne, ibá guruf añára ne, uba ne, no saiyum, kolima uggúa ne. Ki saiyum de? Kolima uggúa ne, Kuran uggúa ne, Rosul uggúa ne, ódde óile bukot bazailiyum. Farim to incállah. Yián óilde boro amol, yián óilde boro amol. Rosulor itihas kitab kúli saiba, alemottú fusár loiba. Rosule kolimawala musolmanor zeilla muhábbot goittó, kaferor zeilla muhábbot goittó. Imandaror zendilla amanotore rakító, beimanor amanotore híyanot no goittó, óde óde amanot rakító. Rosulor ahalak deki beci bák kolima fori iman ainné, no dehó, no fúno. Hé hísabe bái, biyadofi goitté beci deri no lá. Kintu biyadofi gorí hono mikká or mikká uiththé de nái, biyadofi no goríba. Ki no goríba? Sói zodi Allar razi goríbolla goró, ze hono ekkán amol goró, ze hono ekkán ham goró, biyadofi no zaiba. Ki no zaiba? Uggúa manúic fozoror namaz foijjé, ecar namaz foijjé, fozoror namaz foijjé, raitbór gúm giyé, hono amol no goré, kintu honíkkalla biyadofi no goré, zulum no goré. Manúic íba óilde asól bonda. Ar uggúa manúic raitbór ebadot goijjé, ar tuno zulum goijjé, monot hoctó diyé, ítar ebadote haram no óibo. Farim to incállah. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam, Hozorote Musa alaihissalam, íbar hañsé, Hozorot Musa Allar hañsé fusár lodde, "Ó Allah, tor hañsé zodi dindar Allah ola maincé dhak maille, tui ki hoós?" Hoóde, "Añí ekbar hoi labbaik." Añí ekbar juab di, labbaik. Toi zodi gunágar, sob somoi guná goré de, tor naformani goré de, taré dhak maille ki hoós? Mator no hono, tinbar hoi labbaik, labbaik, labbaik. Subhanallah bole. Oma, mata, no mata foitto de hono dhak maille. Gunágar hoóde íba ducmon no? No mato ká, gunágar hoóde íba ducmon. Tor hái tor naformani goré, asmano tor, zomino tor. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Kuranor ayat mili saiyo, sura Naba. Beggín hát diya. Beggín, iín Allar niyamot, kebá hoile deri ói zargói. Beggín obon, ó Allah, tor diya hái tor naformani goré. Yar fore tui dhak maille tinbar matos. Zibá tor raite dine tahajjud ebadot goré, te matile ekbar matos. Edún ammá Allah subhanahu wa taala bolen, "Ó amar ador poigambor Musa, ó Musa, dindarottú acá asé, dindarottú acá asé, te ebadot goré, añáre jonnot dibo." Ki acá asé? Híte guná no goré, tattú acá asé, añáre Allah jonnot dibo, añí Allar ebadot gorí. Ze añár naforman gunágar, añár naformani goijjé, guná goijjé, añár naformani goré gunágar, tar sob somoi ocanti, añáre jahannamot dibo. Te añár rahamotor acá gorí dil mon córo, te sókor faní félai dhak maro, Rahaman doyar bandar. Ó Allah, tui zodi añáre maf gorí no dos, tor doroza baade honó doroza nái. Ó Allah, añí guná goijjí, zibone gorbó na. Tubu ilallah taubatan nasuha. Ó Allah, ó Rohman, hén zodi ekbar dhak mare, añí ettunor mazé dhak mari, ó holizar bonda amar, labbaik, labbaik, labbaik. Ki hoódde hoó? Hé tui no to bóle Allah hoódde naforman. Tottú ki hoó foré hoó, ó Allah, añí guná maf sai, fagfir Allah, tor zibonor guná maf. Alhamdulillah bol. Te eto tanatanai keno bái? Hoódde íba añáre sa, íba añáre su. Hoódde huzur íte yare, íte nobi huzunor guruf. Hoódde huzur íte Islami mahaz gore, íte folana guruf gore. Ó kolimawala bái, Allah koboror mazé fusár no loibo tui hon guruf. Allah koborot fusár no loibo tui hon dolor táiccili. Tottú thiañ hodún accíl, tor komandar hon accíl, tor sordar hon accíl, imam hon accíl, hon dolot accíli, yián fusár no loibo, fusár no loibo. Tui honó munafiki goijjíli né? Tui añár loi munafiki goijjós né, añár bonda loi goijjós né? Ekkán fusár loibo, man rabbuk, imanor ID bair gor. Kiyór ID? Imanor ID card bair gor. Zodi imanor ID cardot bezal ó, dui lombor. Dui lombor, ID card bezal, passport bezal, airport ottu zai no faribi, no faribi, bimanot uçí no faribi. Hoódde 15 lak thiañ hóssa goijjí, tore thiañr hás no dibo. Tor viza zali. Tor viza dui lombor, yá, yá bái. Ín bad do, ki bad do? Koboror mazé fusár no loibo de. Faror gura háiyos náki deci gura háiyos? Fusár no loibo, goru gusto háli né, guilla mas háli né? Fusár no loibo de tui fan kaic háiyos, faror gura háiyos, fua mas háiyos, tui niricca salon háiyos, loinki fara loinki ká finnili, tui ella gori zindigi ká goijjili. Tui góror mazé tel falor mazé kissú no dos, ká fen ká no golos, dami góri ká átot no dos. Yián honó fusár no loibo, no loibo, no loibo. Allah fusár loibo de, tor amol thík asé ki na? Amol, ki fusár loibo de? Amol. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Iman ar amol, iman, amol. Hé hísabe añára zodi thanatani di, hoóde huzur íte nica, íte jahannamot zaibo, íte gaza, íte bal, íte mittilla, íte volunteer. Hoóde huzur íte beci nica, gaza, mod há, tablet há. Hoóde huzur íte bezal, ó kolimawala bái. Añí onorár théngot dóri maf sai, Rosulor hadis, Allar Kuran, Allar Kurane hoiye protom, لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Nombor dui, Rosule hoó diye, من بكى من خشية الله حرم الله تلك العين على النار. Zodi hono ummot koborore dhorai, jahannamore dhorai, Allare dhorai, azabore dhorai, zodi ekbar dhak mare, "Ó Rahman, doyar bhandar, añí guná goijjí, zibone gorbo na, tui añáre maf gorí de." Sokor faní galot aibar age, zibonor guná maf, zibonor guná maf. Ó bazi ól, ar hotodin saiba Facebook? Hotodin solaiba YouTube, ar hotodin saiba? 9 bosór óiye toré na. Allah to hono Kuran ayat den no. Tui 20 bosór zena goijjós, guná goijjós, tor añí toba kobul no goijjum. Eén to honikka no. Onto Arkani dhak marer, mujahide dhak marer. Añárare gaga lagai di, zaiga daikko añára gaga accí de añáralla no. Añára fura duniyat zedún Rohingya asé, Bangladecot 16 lak. Zedún fitibir mazé Amerika, Kanada, Malaysia, Australia, Yemen, Oman, Jordan, Bahrain, zoto fitibir Rohingya asé, zedún but dhufi dhufi mori zargói, tará beggúnolla accí de, tuáñra añárare bol do. Fottí din dhak maredde né. Hoótte zaiba de ar. Ek báiye fusár lor, tui kiyá no zos, beçi bugul loi kiyá gúm zaikkós? Ar buai sót diyé de. Añí Allar Kuran dóri hoódde onorar bútore. Añáre zodi murubbi ehón ejazot de, añí górot no zai zaibói. Añár to Arkanor loi bettúrer. Ar Arkanor zominor mazé ammáye biyai de. Abbáye zolum diyé de Arkanor zominot. Añí cóçottu dhoór óiye de Arkanor zominot. Añár to Arkanor dhak gúçar loi bettúrer. Arkanor nara gúçar loi bettúrer. Añár to bot gasór hol fatar loi bettúrer. Añí Kuran dóri biccá di onorar samne to añí honikka thiañ háiyore dalali gorí de no. Añí zodi honikka thiañ háloi, hono ARSA thiañ hái, hono yare thiañ hái, hono RSO thiañ hái, hono Islami mahazor thiañ hái zodi gorí de, Allah añáre kaferor fuare jahannamot douk. Añí ekmatro Allar Kuran ot di hoódde, añár dhakottu boro boro alem, muhaddes ól boi táikke, taráre saikki, Allaré saikki, Kuran ar Kuran ot di hoódde, ekmatro Rasidong, Busidong, Mongdu, Ciyoktor, Mambara, Tombazar, Bolibazar. Fottí din lac báiyor aiyér, fottí din marer, zulum gorer. Tará dhak marer de, añárar dinot óile uidda fuadde, raitte óile azer fore nozon Mog bagi gaur uçé. Yar bordac gorí no fari, añí Arkanot zaibolla redi óiye de, honikka lano. Añáre honikka hoiyé de no. Honikka hoiyé de no, añí Allar Kuran dóri de, añáre honikka, tui no zale tore mariyum, zale thiañ diyum, añí betonor acá loi hoiyé de no. Añár beçiye hoiyé de no, honikka hoiyé de no. Añí zani añár bou hál dile bida no dibo, añár maye no dibo. Añár ma baf ehón asé. Ekmatro Arkanor zomin añár hók. Añár Arkanor zomin Busidongor, Rasidongor zulum gorer de beggín añár ma boin nái. Añár Kuranor ayat añáre baza der, tui eçe no tákis. Añár Rosulor hadise baza der, tui eçe no tákis. Rosule nize hoódde, "Ala kullukum ra'in. Ala kullukum ra'in. Ala kullukum ra'in." Tuáñra beggín zimmadar, beggín zimmadar, beggín zimmadar. "Wa kullukum mas'uluna an ra'iyatihi." Tuáñrattú kiyamotor maçor mazé fottí zonottú zimmadari zuab diya foribo, adai goijjón né? Añára mone gorí gurufor zimmadar, ibáttu fusár loibo. Añára mone gorí mazi zimmadar, mazittu fusár loibo. Añára mone gorí maldar motuwali zimmadar, maldittu fusár loibo. Añára mone gorí ze honó uggwá zimmadar no, Rosul hoódde, "Ala kullukum ra'in", tuáñra beggín zimmadar. Kiyamotor maçot fusár loibo, héçe bútore aiyé goillí. Héçe bútore. Héçe bútore areggwá Kuranor ayat, Sura Taharim, 6 nombor ayat. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Allah fottóm hoódde, "Ó banda, tor gaa iyanore jahannamottu basa. Córil iyanore age basa, lombor 2 tor ahalore basa." Tor ahalore? Ahal mani hon? Fottí ekzonor ahal, góror ahal óilde, uzir ahal, bou fuain, soddaror ahal, malda, mazir ahal, bollok, hed mazir ahal, zeto bollok asé, kemp lidaror ahal, fura kemp, siyarmenor ahal, fura inuwan, MP-r ahal, fura zela, montiri, raza, presidentor ahal, fura dec. Fottí ekzonor ki? Iín tarár ahal. Ulamaye keramor ahal, ar zedún fura ummot, beggín alemor ahal, alemor ahal, alemor daitto, ulamaye keramor daitto, fura ummotore jahannamottu basaiyore jonnotor rasta dahái don. Subhanallah bolen. Hoódde huzur hoçé asé? Kuranot asé, hadisot asé, eçé alem asé, fusár loi. Rosule zaibar somot hoógiyoi Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde Rosule hoógiyoi, "Ahér zomanar ummot, tuáñra Rosulore lon no faiba, Rosul nai, no aibo." Toi añára ki goijjum, haré dóriyum? Tuáñrattú zodi lage ulamaye keram aibo, tarár fisali dóijjo, tarár hotá dóijjo, tarár fisali dóri dóri, tuáñra zodi fisali dóro, tarár hókkani alemor mocuwara goró, tuáñra añí Rosulore lot faiba. Alhamdulillah bolo. Hoódde Allaye hoiye dolil asé, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Ó amar holizar banda, ó holizar banda amar, ó amar adoror banda, "In kuntum tuhibbunallah", tottú zodi añáre lage, Añár zonnor lage añáre bálobaco, añáre prem goros, añáre muhábbot goros. Lon no fabi, no fabi, no fabi, no fabi. Keéngorí lot faiyum? فاتبعوني, añár Rosulore dór. Háre dór? Rosulore dór. Ótu Rosul nái, ulamaye keramore dór. Ulamaye keramore dór, Rosulor torika dór, Rosul nái, háre dóijjum, Rosulor torika dór. Arek ayator mazé dahá diye, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Hono model, hono style, hono design, honíkkar mazé cánti nái, ekmatro añí cánti raikki Muhammad sallallahu alaihi wasallamor design modelor bútore. Rosulor torikare dór. يحببكم الله, añí tore bálobaiciyum, tui añáre lot fabi. Alhamdulillah bolo. Aró diya foribó dolil. Yar fore bout zone hoó, hoó de moulovi manúic waz gore de Kuran hadis no, ayat no hoó. Iín hoiyé de memazat, Inglicot hoiyé de ni. Híyan mari aittuon, híyan mari ki? Rosulor hadis, أبصر الناس من نظر إلى عيوبي, osok uba bála zibáye nizor aib dehe. Osok uba bála. Sob somoi hoór, hédin na bout zone ekzone hoó de, añár hane fúinni, uggúa boyosko manúic, hoó de eskul kiyólla forar de eçé? To forali kiyó sasa, hoó de tiyan mute. Ekka ekka guná óibo náki dhoóñr guná óibo? Kobira guná óibo. Ki guná óibo? Hoó de keén óibo? Dahá diye abar. Eskul foraile beggín tiyan mute hoiye, beggín mute. Mastoror bútore toblig wala nái, mastoror bútore tahajjud wala nái, mastoror bútore dinor ham goredde nái, mastoror bútore din fosar goredde nái, mastoror bútore bidecóttu lak lak tiya jihadot mujahedore dedde nái, mastoror bútore eçiyo bou fuain eriyóre Arkanot zai jihad goredde nái, mastoror bútore házar házar asé, kibábe ummot base, kibábe Arkan base, hé fikir loi rati din hañdedde asé, Rosulor torika loi asé né nái? To mastor beggín tiyan mute, guná óibo né noóibo? Ekzone senta zur goijje, hoó de Kutub Alom beggín senta zur. Tuáñra ki hoó? Accá, óine? Ói bole. Ekzone senta zur goijje, taháre hoó de, "Huzur, onottú dawot aá forer hoçé Musora." Hoó de, "No aiccúm." "Kiyá huzur?" "Hakka óiyo, Musorar maincé senta zur gore." Haçibo né hotá ká? Haçibo né? Beggíne senta zur. Hoó de Modina ola bicí betal. Modina olaré zodi galali gore Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoçé, Rosulor gal no foribo? Hé hísabe tuñí galali goríbar age sinta gor. Hotágan hoçé, ze hoiyé taré hosúri di faribi de. Mokka ola beggínore galali gorí no faribi. Mokka ola beggínore gorí no faribi, Rosulor gura gucthí eçé. Dui lombor mazé sahaba keramor kobor eçé asé. To andaze mon cakka fúni fariba. Allah ola manúic Mokkat nái? Asé né nái? Hé hísabe Mokkar mazé ekzone betal goijje. Aiccá, Kutub Alom, Baluhali, honó ekkán zagat ekzone galali goijje, beggínor gora zaibo na? Gerami manúic uggúa atikká betella hotá ekkán hoiyé, hoó de Bangladecór manúic beggín hoó de biyadob. Ki hoiyé diya? Aiccá, Bangladecór manúic zodi beggín biyadob, 17 salor mazé, 16 salor Ruáingga aiyé de bara hone loiye? Hoó de gerami. Bara hone loiye? Gerami maincé. Hestaniyo, Dhaha óite loi Tennaf foijjonto. Eén manúic no aiccé Tennaf edde, Cengmading edde Tetuliya foijjonto, e címa edde o címa. Eén manúic no accíl de, focáconor góttun aññí tottota dekkí de, uggúa fulicor ofisar, uggúa fulicor bouwe burhá kúliyóre Ruáinggalla diyé. Uggúa fulicor bouwe. Subhanallah bolen. Allah, añárar hátor mazé kemota nai, dibar bodola yó nai. Zendilla Abu Bokkor Siddiqore hoór, "Ó Abu Bokkor, aññí beggúnor bodola dibolla asé ni, tuñí Abu Bokkoror bodola dibar añár hátot nai, kiyamotor maçot Allah dibo." Alhamdulillah, aññí Allah tuli diyum. Yá yó Bangladecor zonogon, focácon, tarár bodola Allah kiyamotor maçot dibo, incállah zará giyói taráre jonnotor zaga dibo. Allahumma amin bolen. Allah Bangladecor zedún zonogon asé, musolman kolimawala, focácon, zonogon za asé, beggúnore Allah e Ruáinggare ehsán goijjé, yiánor bodola maf gorí Allah jonnot dan gorouk. Allahumma amin. Ekzonor karone arekzonore galali no goriba, mon hóraf no goriba, Islamot yián nai, Islamot yián nai. Buzi faijjó to yá? Ek, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Hozorot añára ki hoó? Añára mone gorí de, hoó de añáre sinor né, no hoó? Añára no hoó sob somoi? Añáre sinor né, no hoó? No mato ká bái? Híyan mani añí folanar bái na, folanar fua, folanar neta. Hé no foriso? Accá, thík asé, ekzon tíyai hoó. Íba alem ók, mastor ók, digiri wala ók, tahajjud wala ók, toblig wala ók, ze gurufore ók goi, ekzon tíyai hoó, hoó de huzur, añí jonnoti. Hoi faribá né? Hoi faribá né? Hozorot Abu Bokkor Siddik jonnoti. Allah nize hóbor diye, har hañsé acára mubaccara dóijjon. Yar fore hoiyé de Umar roziyallahu anhu jonnoti, Usman jonnoti, Ali jonnoti. Héçe bocárot di baade yó, yar fore yó fura zibon giyé hainte hainte Umar, Usman, Ali, Hozorot Abu Bokkor Siddik. Sob somoi hañda Hozorot Usman roziyallahu anhu. Koborottú zaibar cómot hañdi to, dhákottú zaibar cómot hañdi to, sahaba keram fosno goré, "Usman, ó Rosulor adoror sahaba Usman, Usman, keno kañdo? Koboror dhákottú zaibar cómot engorí guzoró hañdo keno? Tuáñre jihador moidanot engorí no hañdo, gaf biyaram óile no hañdo, sombot gáth óile no hañdo, bifodot foille no hañdo, koboror dhákottú zaile eto keno hañdo, karon ki?" Ó amar adoror sahaba bái, añáttu e kobor ibá dekíle, koborostan dekíle dhor dhor lage. Karon e kobore juwano no sine, burayo no sine, goribo no sine, zomidar no sine, muttodi no sine, imamo no sine, e kobore bildingo no sine, farayo no sine, e koboror maze buzurgo no sine, gunagaro no sine, jonnotiyo no sine, dóri hoçé niza? Kobor ibá yá, hé durot thani niza goi, hé tollattú koborore dekíle dhor dhor lage. Ó Usman, tuáñre Allar Rosule hoiyé de no né, 10 zon jonnoti sahaba, 3 lomboror maze Usman jonnoti. Tuáñre no hoiyé de, tuñí jonnoti, Allah zanai diye Jibril aláihis salamor maiddome, tarfore hañdo keno? Hétunor maze kobor kiyólla dhor lage, tuñí to jonnoti, tuáñttún guná nai. Hétunor maze juwab de to Rosulor adoror sahaba bái, ze Allaye añár amol kúci óiyore, añáre gom lagi, añár amol gom lagi jonnoti óibare, hé Allaye hono amol, hono ekkán zodi gom no lage, jahannamot dhíkela di fare, hétolla hañdi. Ze Allattú kemota homan asé, jonnot di fare, jahannamot. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Uikká ar no sai. Insán edde jinnalle ki baraibó Allah? Jonnot baraibó. Hétolla añáttu dhor. Hétolla añáttu dhor. Ó Usman, hé hísabe ek lombor ikká giyó, dui lombor, Allah naraz óiyore tor sálthíko thaçi loi jahannamot dibo dhor. Arekkán hotá asé de no, tui Rosulor zamai no né? Duziyor zamai, Zunnurain. Hoziyór zamai, Rosulor zerfua duwa diye Ruqaiya rodiyallahu anha, Umme Kulsum rodiyallahu anha, duziyór zamai Usman. Hé hísabe tuñí Rosulor zamai. Ó bái, ó amar adoror sahaba bái, Abi Huraira bái, ó Rosulor holizar sahaba bái, añí Rosulor zamai, kobore añáre somman dibo. Añí Rosulor Ruqaiyar zamai, añáre kobore somman dibo. Añí Rosulor tin lombor sahare, president, holifa añáre ki dibo? Jonnotor zaga dibo. Rosulor sahaba, Rosulor bondú, Rosulor bondú. Rosule yó hoói giyé, "لكل نبي رفيق ورفيقي يعني في الجنة عثمان." Fottí jonnotor maze foigambor ókkol uggwá uggwá ki táibo? Bondú táibo, Rosulor de añár bondú óibo de Usman. Subhanallah bolen. Jonnotor. Hé hísabe tuáñttú kiyór sinta? Añí Rosulor zamai, koboror sinta nai. Añí Rosulor bondú, koboror sinta nai. Ó amar adoror sahaba bái, kolimawala Rosulor bondú bái, e kobore Rosulor zamai no sine. E kobore Rosulor bondú no sine, e kobore Usmanore no sine, e kobore Rukaiyar zamaire no sine. Kiyá? Kene buzí faro? Añí ze toza dekkí de, añí funní, ó Rosulor sahaba bái, Rosulor hoillar bodu Fatema, Rosulor bibi, holizar bibi Aisha binte Abu Bakar. Abu Bakkaror zerfua ziba accíl, ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha, Rosulor bibi. Hé hísabe Fatema Rosulor zerfua hoillar bodu, en hoiye abba. Sayyidatu Nesa Ahlil Jannah radiyallahu anha, tamam maiyafuain, jonnoti maiyafuaindor sordar. Híbare buzáiye dé, Rosule hoódde, "Ó amar adoror hoillar beçu Fatema, Fatema, añí duniyattún zaiyum boi tobaré tor age. Añí beci deri nái, deri nái. Ózi, sás, duniyattú añí zaiyum boi, añí tor age zaiyum, somboboti noóile tui añár age zabi, kintu ekku fuare, tor fuare añí zani faijjum, añár fuare tui zani faribi. Allar kanun, añáttu tolla beci ador, kintu koboror mazé said hobi, 'Man rabbuk' zehón sual goribo, 'Ana binti Rosulillah', añí Rosulor zí Fatema, hén hoile kobore no manibo, no manibo, tor iman tui banailo." Subhanallah bolen. Nombor 2, ó amar hoillar beçu Aisha, ó adoror bibi Aisha, sás, koborot zaile foriso dibi, añí Rosulor bibi, sás foriso dibi, añí Abu Bokkoror zere fua Aisha. E kobore Abu Bokkorore no sinibo, Rosulor bibi hoile no manibo, no manibo, tor iman tui banailo. Hétolla, añáttun, añí Usmanottú dhor lagedde, Rosule zodi, kobore zodi Rosulor zí Fatemare no sine, Rosulor bibi ammazan Aishare no sine, Abu Bokkoror maiyare no sine, añí Usmanore ki fiça dibo? Sinibo né? Hétolla añáttu kobor dekíle dhor dhor lage. E kobore, añí tor taza dekí de, añár cúndor horire nizai, añár horore Mokka golli golli hañdaiye, Mokkar mazé hañdaiye, Modinat hañdaiye, hor honna? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usmane biya goijjé de íba házir fua, Rosulor zí. Ma honna? Khodijatul Kubra radiyallahu anha. Zibana Tahera mani pobitro accíl tolla. Zer fua, sair fua óilde háttun, Khodiza radiyallahu anha. Hóde añár horire nizai, horore goldi goldi hañdaiye, añár horore rani banaille, biduwa banaille kobor ibáye. E kobor añáre sát dibo? Ze thaimor mazé Rosulor hono bondú no accíl, accíl bondú Hodiza. Muúntu deba, hén Hodizare nizai Rosulore etim banaille Mokkat fiça hába óile e kobore. Rosule ze debalore niza, kiyó no accíl ar bondú. Ze thaimor mazé Hodizaye mal sombot beggín diyóle debal hísabe accíl. Hén e kobore ki no sine? Hono somman kessú no sine, e kobore sine de banaiyum. Añáttu dhor lagedde, no zani hondin añí Usman, añí Usmanore hondin than mariyóre nizagói, añár sombot zominot tái zaibói, añár beggín tái zaibói, fuzzí tái zaibói, añár bibi rari ói zaibói, añár fuzzí etim ói zaibói, baba no faibó. Añí e kobor, e koboror mazé laitó nai, e koborot feno nai, e koborot fañí nai, e koborot nasta nai, e koborot bondú nai. 30 óite 40 házar bosór e koboror mazé táka foribó, agunor gór, lofugor gór, háfor hoñrani, firistar fiçani, e koboror azab dhor dhor lar. Hétolla añáttu dhor lagedde, añí Usman e koboror dhakottú zaile, añí edde ailla óittare, añí e koborot zagói foribó, añáttu kobor dekíle dhor dhor lar. Hétolla hañdi, hétolla. Rosulor hadis, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ó amar holizar ummot, adoror ummot, ó kolimawala ma boin, Kutufalongor ma, Kutufalongor boin, odinore modot monot gor. Beci beci zikir gor. Ar hotodin Facebookot somoy diba? Ar hotodin TikTokor mazé somoy diba? Ar hotodin nas gan saiba? Zamai giyé hamot, zamai giyé sorit, mobaile nas gan sor, nas gan sor. Zodi dhak mare cúk sombad goribi ki? Ó ma boinain, zara awaz cúnor, mobailor guná hotodin goriba? E mobailor kene afon banor, monot no uçé, fottí din dhak mare cúk sombad, folanar bou mara giyé, zuhuror fore jonaza. Nohó? Oçaguttú dhang marer, Musara bazarottú dhang marer, susombad, folanar zi mara giyé, asóror fore jonaza. Nohó? Folanar bou mara giyé, folanar zamai mara giyé, ecaror fore jonaza. Fottí din none jonaza forir, ar maa boinainde zodi noforó, tuáñra dehódde none. Ó maa boinain, gusól goródde none. Tuáñra none nize zai hamful kulor, lottul kulor, hor beggín kulor, kuliyóre landa gorí koborot dódde none. Tuáñrattú ke monon nái, monon nái. أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Hédinore beci beci yadgiri gor, yadgiri gor. Hondin? Zedin zamaittú hári nizaiboi, fuaindor bukottún mari nizaiboi, kettalir mazottún guzuri hañdaiboi, e dinore yadgiri gor, yadgiri gor. Hé dinore ekká monot gor. Hé dinor zikir gor hondin? Mobail zodi loi fela, honikkare nodiba, hamful kulile dibo. Loti dibo né, gumor maze hamful kulile tham faile, tham faile eri dibo, eri dibo né? Nodibo. Bout zone dhahate kulile uddá kulto lode haçi luwa fore. Asé né nai? Ó holizar maa boinain, kolima wala maa boin. Ze hamful añáre kulto nodir, nottul kulto nodir, mobail nodir, en ekdin somoi aibo, en ekdin somoi aibo, añár hamful kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, nottul kuli loibo, haru kuli loibo, siyol kuli loi felaibo, mondu añár anuar cúna, dui thikol, adá thikol medel, añára thikol cúna siyol, der bori, dui bori siyol, golattú kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, no táibo. Anti kuli loibo, gori kuli loibo, beggín kuli loi, landa gori horo kuli loibo, mobail loi felaibo. Ze mobail loi fori táki, namaz koza gorir, tahajjud koza gorir, ecerak koza, awabin nai, Kuran telawot nai, e mobail loi felaibo, hamful siyol anti beggín kuli loi, landa gori koborot dibo. Allar kosom gori hoir, adoror zamai fuare no zaibo. Adoror futo no zaibo, adoror zi no zaibo, adoror maa baf no zaibo. E koboror maze eka gor, ere lait o nai, fen o nai, gorom lar, 100 watt barailam, hoda andar oiye, gusol hanor maze lait dilam, andar oiye buli hoi, lait aro nuane, ainne gorom lar, zamair uggwá, zama bouwar uggwá, fuaindor uggwá, alada alada fen, mehemanor uggwá. En ekdin somoi aibo, zedin añáre lenda gori hor kuli loi, wan sat kuli loi, teri bis sari kuli loi, hamfulor de siyol beggín kuli loi, lenda gori, ar hor gar maze kessú no táibo, no táibo, no táibo. Ó Kutub Alongor maa boin, zedin añáttu beggín kuli loibo, añáttu eddur cokti no táibo, añár siyol kalo felor, añár hamful kalo felor, añáre ekka lenda goror, hoibar cokti no táibo, añáre gusol dibo de, ze gusol hana semot gorailam, tais gorailam, e gusol hanar maze gusol no dibo, bar kule hañsor maze gusol dibo, zeçe fuainde mutito. Here durot monzakka zaga ekkánor maze ar gual di gusol di, añáre beggíne loi, ze beci afon, zare beci habailam, ze beci afon, te handor loi koborot dibo. Ó amar adoror kolima wala maa boin, e koboror maze lait o nai, fen o nai. E koboror maze adoror fut no zaibo. Házar házar ar soge de, maa mori giyé de 3 din no, fuaye mobailot guna gore. Maa mori giyói, fuaye koborstanor hañsat mobail solar, TikTok solar, bou mori giyói, satta no furaite tor golar siyón iyan loi, tor hamfur iyan loi, zamaiye ar uggwá biya goribo, tor monot no táibo. Ó kolima wala maa boin, añí manúic zon tuáñrar ducmon no, ducmon no. E pitibir maze afon nai, afon nai. Ekmatro afon óile zibaye tuáñrare koborottú basibar hók hotá hoó, hóde huzur ulamaye kerame ducmoni gore. Kene gore? Hóde ulamaye kerame none añáráre Bormát di feçar, jihadot di feçar, beçi fuañr ari goré, fuain etim goré. Ó holizar bái, Rosulor hotá dóri, Abu Bokkor biccác goijjé jonnoti, Belal biccác goijjé jonnoti, Abu Jahel biccác no goré, duniyait táite jahannam, cúddo sasa Abu Lahab jahannam. Har hotá biccác no goré dé? Rosulor hotá, duha diyé enkoi, jadugor buli hoiyóre bana duha diyé. Yá yó, ekmattro zominot dahá zale ulamaye keram tuáñrar ducmon no boniba kiyá? Honódin aleme no hoibó de Amerika, Kanada, Malaysia za tiañ fabi. Sob somoi hoibó de tobligot za, haramit no zai, nomaz sam foro bái, koborot kiyó no zaibo. Buzá de hone? Ulamaye keram. Hé hísabe bái, añára óito fare yián onorálla las boyan. Añí abar onorár samne to aiccúm de biccác nái, añár dilor hotá. Añáre hono honikka théle diyo no. Beggúne ódur zaito mon saile onor kúci. 100% añí Kuran dóri biccác di, cóto cót percent Allar loi wada gorí goi hoi. Wa inna alaikum lahafizin. Ere guinda asé duizon. CC camera asé añár hátot. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Asé na nai? Ere guinda asé. Honikka no laibo. Tará sakki asé. Añí edduror maze añára aijjó ejazot no der de tolla. Kiyá jihad hoó de yián monor icca no sole. Zimmadar murubbir ejazot lage, mocuwara lage, mocuwara gorí ham goijjé. Ó Rosul, añárattú Mokkalla betthura 2 bosór fara giyé goi, Modin Mokka zai, tuáñrare bagan diyé Modinawala, gór diyé, bou diyé, sombot diyé, beggín diyé, cánti raikké, tarfore ka Mokkar hotá hoó, ó Rosul, nagi añára dec Mokka, añárare zodi bagan de, abiyata zerwa de, sombot de, ruser de birani hába, nagi añára dec fora no farir, Mokkalla beththurer, ó Rosul aiyó Mokka zai. Ó Ruáingga bái, geramor estaniyo bout báiyain de hoó, bout boinain de hoó, bout focáconor báiyain de hoó. Ki hoó de? Ó Ruáingga bái, tuáñrare none ki ki der? Racon der, sabon der, giyas der, gór der, zaga der, faní der, añára fulic, armi, BDR fara dir, hér bútore beggín dir, hoto somman gorí, toóka tuáñra Arkanor zaibar hotá hoó. Toóka Arkanor uzu so, fummikká so, ó focácon bái, ó Bangladecor fulic bái, armi, BDR, ó focácon bái, ó hestaniyo bái, hestaniyo bóin, tuáñra zodi añára 13 kezi maze 13 bosta soil do mace, zodi zonor fise uggúa uggúa sol do, ekkán ekkán bilding do, ekkán ekkán zodi kar gari do, añárare dui tala gór do, AC rum do, fottí din zodi añárare nasta háibolla thiañ do, kurar zagar maze zodi sol do, tarforeyo Arkanor muhabbot ontorottú no zaibo, no zaibo. Tarfore Bormar zobinolla fetture, Bormalla fetture. Ó Allah, añára ki guná goijjí de tui añára de. Ó de huzur, añára bilding goijjí, toktá gór bainní. Ó de huzur, añára ID card banaiyí, tuáñrar théngot dóri maf sai. Zodi ID card banaiyós, toó dhakibo Bormaiya. 10 tala bildingor malik, toó hobo de Bormaiya. Hóde BMW gari sóri, toó hobo de Bormaiya. 10cán CNG asé, sairgán bas asé, toó hobo de Bormaiya. Hóde huzur R15 motorcycle asé, Pulsar asé, toó hobo de Bormaiya. Ó de huzur, añí hend mazi, toó hobo Bormaiya. Añí huzur geramor chairman, toó hobo Bormaiya chairman. Tui zoto goribi gor, Bormaiya bacá, Bormaiya bacá, e bacá ar no táikum, no táikum. Añáttu dec asé Arkan, añár Arkanor zomine añáre dhak marer, añáre fottí din dhak marer. Añí manúic tákibar cómoi nái. Añí bacá no, añáráttu dec asé, añáráttu dec asé, yián Rakhine Brene no, Muslim Brene, yián añárar dec. Hár dec? Hár dec? Añárar dec honnán? Boro basa, añárar dec honnán? Duibar hon, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? E hotágan dilor mazé biccá rakíyore, nizor dec diyan dhemake báfiyore, dec edde bidec ki jinis forók goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añáttu asé, aññí yó tái fariyum Bangladecót, alhamdulillah. Háyat bór no, añár nati uddá tái faribó. Zodi nati óile eri, Bangladece to muhábbot goré añáre, focásone muhábbot goré. Huzur, কই যাবেন? স্যার বাড়িতে। গেছিলেন কই মাহফিলে? হুজুর, আত্তির হয়েছেন কেন? স্যার, দূরে গেছিলাম, একদম ক্যাম্প 20। তাই নাকি? হুজুর, গাড়ি পাবেন? ইনশাল্লাহ পামু। স্যার, দোয়া করবেন। অসুবিধা নাই। তখন একজন হদ্দে বড় স্যার, স্যার কি বলেন? বড় স্যার হদ্দে, হুজুর কি করেন? আমি মসজিদে নামাজ পড়াই, মাঝে মাঝে কোরআনের কথা বলি ময়দানে, উম্মতর ফিকির করি। ওই যে মাঝে মাঝে মানে জেহাদে বয়ান করি হুজুর, এই যে হুজুরের বয়ান, হুজুরের জেহাদ, অসুবিধা নাই হুজুর, আপনি যে একজন আলেম, কোরআনের কথা বলেন, আপনি তো আমাদেরও ইমাম, রোহিঙ্গা হোক না বাঙালি হোক, এটা প্রশাসনেরও ইমাম। হুজুর, অসুবিধা নাই, উঠেন, তুলিওরে জাগা বরাবর বাড়াই দিন। সুবহানাল্লাহ বলেন। প্রশাসনে আলেমরে সম্মান করে না ন করে? হুজুর, দোয়া করবেন, কিচ্ছু দেওয়া লাগবে না, একটু দোয়া করবেন। রোহিঙ্গা দোয়া কবুল হবে, হুজুর মজলুম। সালাসাতু দাওয়াতিন মুস্তাজাবাতুন লা শাক্কা ফিহিন্না, তিন্ন মাইনষর দোয়া পর্দা ছাড়া কবুল অইবো, রসুলে hoiye. Hér ভিতরে একজন অইলদে ওয়া দাওয়াতুল মাজলুম, মজলুমর দোয়া। হুজুর, দোয়া করবেন। হে হিসাবে প্রশাসনে দোয়া চা, প্রশাসনে কি চা? পুলিশে হ, হুজুর, দোয়া করবেন আমার জন্য, আমার আব্বা নাই। গত মাসে আব্বা ছিল, আম্মাও ছিল। আম্মা মারা গেছে হুজুর, আব্বা মারা গেছে 3 বছর আগে। আমার আম্মা মারা গেছে 2 মাস আগে। হুজুর, আগে ফোন দিলে আমার আম্মা রিসিভ করতো, আমার আম্মা রিসিভ করতো, "বাবা কেমন আছেন? তুই তো কক্সবাজারে আছে বাবা, তুই তো কক্সবাজারে আছিস, কক্সবাজার একদম শেষ দিকে বর্ডার, আরকানের বর্ডার। বাবা কেমন আছস? খাইছস নি?" "আম্মা খাইছি, ভালো আছি। ডিউটিতে?" "আম্মু ডিউটিতে, এখন ঘুমাবো। শরীর কেমন আছে বাবা?" ফুসার লইতো। "হুজুর, এখন আম্মা নাই, আম্মা মারা গেছে 1 মাস। আমার ফোন কেউ রিসিভ করে না, বউ রিসিভ করে, আমার স্ত্রী রিসিভ করে, আমার বোন রিসিভ করে, আমার হালা রিসিভ করে, আম্মার মোবাইল বন্ধ, আম্মার মোবাইল বন্ধ। হুজুর, আমার আম্মাও নাই, আব্বাও নাই, ঢাকা যামো, কি জন্য যামো, কারে দেখতে যামো? হুজুর, আমি যদি বাড়ি যাই, আমি যদি কক্সবাজার থেকে গাড়ি যাই, যেদিন আম্মারে ফোন দিতাম, সেদিন আম্মা, আমার আম্মা পুরা রাত ঘুমাইতো না, আমার জন্য বসে থাকতো দরজায়, গেইটে, আমার বাবা আসবো, ঘুমাইতো না, আমার জন্য খানা রেডি, আমার জন্য রাস্তা রেডি, আমার জন্য গরম পানি রেডি, আমারে বুকে আঞ্জাই ধরি কাঁদাকাঁদি করতো, আমারে চুম্মা দিত। ও হুজুর, মাওলানা ইমাম হোসেন ভাই, আমার আব্বাও নাই, আম্মাও নাই, আমার বাড়ি ঢাকা গাজীপুর। এখন আমার যাইতে মন চায় না। কেন স্যার? ও হুজুর, যারে দেখার জন্য যাইতাম, তে দুনিয়া থেকে বিদায় নিছে, কে আমার জন্য দোয়া করবে? হুজুর, আমার আম্মা নাই, আব্বাও নাই, যে বুঝে দুঃখ সুখ, যে দোয়া করে, যারে লাত্তি দিলে, যারে টেকা না দিলে, যারে কিচ্ছু না দিলে, ভুকা রাখিলে, তারপরে দোয়া করে, আমার বাবারে বাঁচাও আল্লাহ। তারপরেও আমার সন্তানরে বাঁচা, আমার সন্তান police, army, BDR, ও আল্লাহ, বিপদ থেকে হেফাজত করেন, অ্যাক্সিডেন্ট থেকে, শত্রু থেকে হেফাজত করেন। হুজুর, আজকে 2 মাস পার হয়ে গেছে, আমার দরজা বন্ধ, দুয়ার দরজা বন্ধ। আমার মা রিসিভ করে না, ফোন দিলে রিসিভ করে স্ত্রী সন্তান। Bóin, añár ammár mobáil bondó, mobáil bondó. Huzur, আপনারা যারা রোহিঙ্গা ক্যাম্পে আছে, তাদেরকে বলি, একটু দোয়া করবেন প্রশাসনের জন্য, আব্বা আম্মার জন্য। আল্লাহ, যাদের মা বাপ নাই, প্রশাসন, সেনাবাহিনী, police, BDR, RAB, নৌবাহিনী, যত বাহিনী, বিমান বাহিনী, যত প্রশাসনত চাকরি করে দেশে বিদেশে, যাদের মা বাপ দুনিয়ার থেকে বিদায় নিছে, তাদের কবরকে জন্নতুল ফেরদৌস বানাইয়া দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। ও আল্লাহ, প্রশাসনের মা বাপ, যাদের আব্বা আম্মা আত্মীয় যারা কবরবাসী হয়ে গেছে, তাদেরকে মাফ করে দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। আরেকবার বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা প্রশাসনে আছে, প্রশাসনের দায়িত্ব আছে, তাদের মা বাপ, আত্মীয় স্বজন যারা বাঁচি আছে, তাদেরকে হায়াতে তৈয়বা দান করেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। আঁরাত্তুন সবসময় হাস গরি স্থানীয় ভাই, স্থানীয় বোন, বাংলাদেশের জনগণ, তাদেরকে আল্লাহ হযরত বেলালের মতন কবুল করে, তাদেরকে মাফ করে দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা আমাদেরকে এহসান করছে, রোহিঙ্গা মজলুমকে এহসান করছে, সাহারা দিছে, জানে মালে নুসরত করছে, আজকে 9 বছর, এর আগের থেকে অনেক বছর আগে আরো রোহিঙ্গা বাংলাদেশে আছে, কিন্তু মেয়ের জামাইর মতন বুকে আঞ্জাই ধইরা, বুকে রাইখা, বুকে চাপাইয়া, মহব্বত কইরা, দয়ার নজরে বাংলাদেশর জনগণ প্রশাসনে রোহিঙ্গা মুসলমানকে জাগা দিছে, জানে মালে নুসরত করে, ও আল্লাহ, তাদেরকে আসমান থেকে নুসরত করেন। বলেন আল্লাহুম্মা। এক্কা দুরূদ শরীফ পড়ি। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bái, hás gorí kóborot ki fusá no loibo? Haró fua, haró nati, moloi sáb, mastor sáb, dhaktor sáb, hon guruf, komandar, fusár loibo né? Fusár loibo de iman asé né? Ki fusár loibo de? Prothom sual, man rabbuk? Yiánor ortó óilde, añárar uggwá ustad, zibá Hanif sáb huzur rahmatullah alaih, huzurottu Buhári Córif foijjí, zibá Ruáingga bácar kitab leikké. Huzure hoó, e hotágan hobbar hoiyé de añí fúinni, híanor maáni goittó de, yián maáni tor imanor kaáttán bair gor. Imanor kaáttán bair gor, tui ki munafek, tui ki sóitto musolman, náki Rosulor ummot, náki honó kessú, hát torika sót kaát bair gor. Zodi sóitto kaát bair gore, hétunor modde al kobru rauzatun min riyazil jannah. Subhanallah bolen, kobor jonnotor bagan. Zodi kaát bezal ó, au hufratun min hufarin nar, au kama qalan nabi alaihis salatu wassalam. Tor kobor ki ói zaibo? Jahannamor gara. Fottí din dhak mare kobore, ana baitul wahda, ana baitud dud, añí lok fukor gór, añí eka gór, ere honó bondú nai, ta keta no sole. Ó musolman, ó insan zati ól, zara zominor uore asó, eçé aá foribo, yián monot gor. Hondin aibi security nai, kullu nafsin zaikatul maut. Kintu beggúnor ki asé? Beggúnor mout asé. Aibar serial asé, zaibar serial. Aibar serial asé, zaibar serial. Nati mara giyé, dada kulot loi jonaza foijjé. Fua mara giyé, bafe jonaza foijjé. Asé né nai? Sattor mara giyé, ustade jonaza forer. Hé hísabe har age hone moribo, biccác nai. Yá Hozorot Usman roziyallahu anhu hañdito de, ze Rosule hoóiye de, ó ze, ó adoror bibi Aisha roziyallahu anha, ó Fatema roziyallahu anha, tuáñrar iman tuáñra banai loiyó, añáre acá no goijjó. Hé hísabe koboror mazé ezzonor bade ezzon solibo né? Solibo né? No solibo. Aijjó to maa boine, en ekdin cómoi aibo zedin añár hamful, hoór, hamful kúli loi ar zonor hanot óibo, siyol ar zonor golat óibo, háru ar zonor hátot óibo, anti ar zonor olot óibo, añár nottul ar zonor nakot óibo, añár fetir hoór ar zonor gat óibo. Añár kessú nai, sada ekkán, hoór sada ami hoór, fañssán, toó no faille tinnán, iín loiyóre añáre koborot dibo, héçe honíke hobor loito no zaibo, cúddor fua sóon bazaibo, zamaiye biya goribo, afon kiyó nai, hoóde udur koboror afon, mattor Allah, subhanallah bole. Allaré razi goró, hare razi goró? Mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi ta'ala khairun lahu min zawjatin saliha. Aw kama qalan nabiyyu alaihis salatu wassalam. Rosule hoódde, ute beci zomidar, ze duniyat táke koboror saman zuraiye, bouwa dindar. Subhanallah bolen. Al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ute óilde buddiman, huciyar, salak, ze duniyar hayatot koboror Saman zura félaiye iman loi duniyat tíki alhamdulillah bóle. Íte óilde buddiman. Hé hísabe bái, añára aijjó óite duniyar lalos bad di. Kiyór lalos? Kiyór lalos? Duniyar lalos. Añár mouzu óilde kobor. Foila ki hoiyí diya? Kobor. Hé hísabe koborot za foribó de óile ki toiyar gora foribó? Ki laibo? Iman. Ki laibo? Añí uggwá hádis sóiyi duwa, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Abu Zar roziyallahu anhu boro sahaba. Íbaye rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي الأفضل؟ Honnán beci afzol? أي العمل أفضل؟ Hon amollan beci afzol? Ar ek hádisor mazé Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, héçe hoiyé de, أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amollan beci bála Allar hañsé? Duwa hádis, dinúwa Buhári Córifor. Yíanor mazé hoiyé de Rosule, إيمان بالله وجهاد في سبيله. Hádis ibát hoiyé de Hozorot Abu Zar zibá rowayat goijjé, ek lomboror mazé iman, yáttu dami sombot nái, dui lomboror mazé Allar hañsé beci dami, zibá jihadolla bair ó. Alhamdulillah bolen. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Hon amollan beci bála? Iman, jihad. Iman, jihad. Monot táibo to, Buhári Córifor hádis. Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amol Allar hañsé beci dami? Rosule juwab diyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصلاة على وقتها. Fañs wokto nomaz fore, fañs wokto, woktor nomaz fore, nomaz fori no de. Nombor dui, بر الوالدين, ma bafore ehsan gore, biyadobi no gore. Nombor tin, الجهاد في سبيل الله. Dui tin nomboror mazé, zibáye jihador mazé zetunor dhak mare, hétunor redi ó. Subhanallah bolen. Ar uggwá hádis, Buhári Córifor ibá yó. Hozorot Abdullah bin Abbas roziyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre samne loi hoiyé, keén hoiyé? وإذا استنفرتم, tuáñráre zettót mazé jihade dhak mare, jihador moidanottú dhak mare, فانفروا, fissá ikká ikká ar no fijjó, di bade dur. Subhanallah bolen. Hétunot bair ó, hétunot bair ó, zetunot moidanottú dhak de, hétunot bair ó. Hoiyé hone? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor ar uggwá hádis, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu. Hádis ibá bornona goijjé Hozorote Abu Huraira, boro sahaba, hádisor muhaddes. Híbaye hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zubane hoiyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثلاثة حق على الله عونهم. Tinnwá maincór uore ze modot gorón nan, tin bektir uore modot gorón nan Allar zimma, Allah wada goijjé. Héçe ek lombor, الجهاد في سبيل الله. Ek lombor zará jihad gore. Ek lombor zará Allare razi goríbolla jihadolla bair ó, Allah hoódde tarár zimma, tuáñráre gutá no diyó taráre, mal hoçé, fal hoçé, falana dosó in no hoiyó, tarár malor zimma. Alhamdulillah bolo. Tarár malor zimma hon? Malor zimma hon? Hoódde huzur, hoódde óiye ni, moulovi ókkole ende hoó, gan ekkán asé, hoódde mal aibó niya, aibar somot mazé ki giyan nila? Ó 17 salor musolman, onoráre hoóidde, tel fala fana nila. Ebe no famo ki holla? Fúnor na onora, maik ikká nai. Fúnor na onora ikká, onora fúnor na ze biyadobi no goríba diri. Tel fala nila di bát tulo sai. Yó mone hoile uggwá Allah Allah uggwá mone hoile ebba gaza kuruk. Hono ain nai. Añí hono insa gorí hoóidde no. Híba mone hoile zen lobo uggwá tuañ goró goribo. Dhoóñr zomidar óile bát tuli fariba, tel fala nila di tara. Asó? Baicainno? Hofuza? Cébar cóbar nila? Rosir muda? Gunor muda? Telor botol? No mate ba? Soilor bosta? Hé? Sabon? Dimor balti? Ainno né? Cempu? Ainno né? Fanir thangi diye din? Ainno né? Kessú nuwa no háiye de eçé zol. Ciyale hoó de ekka fua, áte du. Bagó du, beggín eçé ya. Bagóre duñrai, ciyalóre duñrai. Buijjó né? Zeçé riccá no gole, héçe AC bas golai fare, hospital di fare, rut banai fare, diba na? Fer oinno hoó de ham hone goilló? E rasta, ín thoçó faile Musa, injiniyar hon tuáñle, ó tar sira, injiniyar hon no hone faros? Allah hoó de, Musa bóle hoó de, yá eçá gottú fer oinno wa, sówa aiccé duwa. Musar gucthí zuún accíl bóle, Musa alaihissalamor ziín murid accíl, ziín iman ainné, hítara bóle añára Ruáingar dóil théra mikká. Guccá tuáñra no óiba né bazi, massái. Keén théra de hoibar né, zor eri, hoódde eri bazi, ítara ende búa aiccó dún der, tuáñra kiyólla moror goi de héçe, Bormar mazé zai. Hín Mogottú loi faribó niya de, no hoó? Nuwás foró de, foila hátarot za. Kuranor yó biccác no goré. Hom faáti hoitám ya. Bazi ól, ham inka goró, Kuranot toi dóro Allah. Onora Kuran no mano de ítarattú loi sa. Hé hísabe. Kuran no mano de ítara honnúa ói fare né? Hom bagi. Ítara Kuran no mane. Tuáñra no dóro né? Tuáñra Mog bagi hoiyé de no abar saiyó. Añí age hoiyí. Kuran no mane de ítara hontara? Noór gorí ki no hoó, hontara? Zará Kuran mane ítara mujahed. Zará Kuran mane ítara mujahed. Jihador biccác goré musolman. Nomazor biccác goré musolman. Allah modot goríbo biccác goré musolman. Allah keéngorí dibo biccác no goré, thímo naingar gucthíye. Héen no né? Eita bize. Toi añára bekkún musolman no né? Hone abar Mog bagittú keéngorí loibo hoiba né? Buzá giyé de íte Mog gabir fúare saima háiye. Ek fata táiye de, noóile íte ham fata hotá hín kiyólla hoó. Hédin nai bóle dudor bolle saima loi diye, tuáñra háiye bolla. Bái, hamín no goijjá, háile háiyo na, tuáñra ítaré zun hoiyó. Añí onoráre ekká udahoron di. Uggúa undur, uggúa beng, uggúa undur. Beng táke de fanit, undur táke de, undur fúanar uore táke. Hoçé táke? Salot, meçit undur hañsuri no fare. Undur hoçé zai fare? Fanit dhub mari fare né? No fare. Fanit tolle uddúa eçe sura Yasin fore, dhoore. Hé hísabe undur fanit zai fare, beng diniyan gorí fare. Beng diniyan gorí fare. Hóde huzur beng haddón, beng Ruáingga musolmanor de. Hóde huzur no buzílam, Ruáingga musolman ó hom Bangali ó, abar hom Ruáingga ói fare. Hér uçá zaile hóde añí Bangali. Tat taza cúddo bacá óibo. Yar fore kemmot aile hóde huzur añí Mondu fara no fara. Yá yó benge hoón ham gorí fare, fanit ó zai fare, fúanat ki gorí fare? Azan de de fúana nomaz fore de hoçé. Fanir bútore bengar ham. Ehón bengale undur zale bóle, muá mikká foitte foitte undur zakka tura tura fani háite za forot, héçe bengale muhábbot fori giyói. Ki ói giyói? Bálobaca óiye dua. No óiyo? Nomaz kare? No óiyo? Onora goró no hono? Hamín no goijjé, toba gorí féla. Afa keén asó? Afa ubaré dese na salam? Salam dile hoón suwab? Onora honodin no hoó, motto hududda no hoó. Salam dile hoón suwab? Salam dile hoón suwab? 90 an suwab. Abar hoó, hoón suwab? Taltu bonore dile hoón suwab? Hé, 90. Ó, kualor duk, hare buzai de tuáñra. Hare buzai de, hare afsus. Tuáñrattú estekfar gora foribo abar. Estekfar gori, ete bezar gori fela lage. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hare ar no zai, no ere zurani are ekkena maze maze hoi dua. Hé hísabe salam hare dite hoiyé de bouwore. Hare? Bouwore salam dile suwab. Diba to? Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Bái, ki hoiyé de? Undur zaloi bengale ki hoiyé? Muhábbot óiye, somporko óiye, bondutto óiye, no? Te geramor maincór loi Ruáinggale no niki? Ó, bout gerami maincé Ruáinggare muhábbot gorí, ki de? Melar maze dawot de, ze hono bifodot asan gorí. Abar, abar undur zalore no nizai goi. Hoçé musolman, hoçé un, hodún haiwan zati. Yián buzai de, mon óile dec forok óileyo, ki gore? Gerami maincé zeddúr muhábbot gore, zodi ossé gerami héstaniyo Bangladecór ziín asé, tará zodi Ruáingga musolmanore zodi ehóno zodi no raikkúm en hoilé, focácon uddúa rai faribó né? Focácone sói gorí fara di gai dibo né? No dibo. Kiyá? Héstaniyo maincór ehsán asé né nai? Sob somoi fañs wokto nomazot Bangladecór zonogonolla, focáconolla, zominolla ki goriba? Koborolla dua goriba. Hé hísabe undur zadde bengale ki óiye? Bondú óiye. Ehón bengattú bóle undur zalla feth tulle duri óiye. Bondú, hóbor tobor ki asé? Dán hodún gólai faijjó gato. Hare hóde? Ekka ekka dán bol loi bóle. Hóde bondú hóde 1.5 kezi aní goi gatot. Fusár lowa. Hóde agor din asé né? Hóde gas zuçur de aijja 2-3 dinor. Hóde undur di har buzá de? Bengare. Keén goittám ehón? Hare lottariyo. Eçé aró dun zat asé de ítara bari mare. Noóile hoor mare, háf hodún na, bengore dura. Tó undur za hoódde, eçé hañsi ola asé de, lottari dura bari mare. Ehón añára cánti de nái. Hé hísabe tará benga de, undujja bóle gudar farot boi. Foórar farot bóle muhábbotor hotá tará hoó, benge hoótte biya goijjíl, híin hoó, undujja hoçé hoçé muhábbot goijjíl, híin haré buzá. Ale amne de huzur tará. E bengale bout din óiye bálobacá soler. Bengattú fet furile haré saite aiyé? Undujjattú fet furile hoçé zai fare? Hotá buzón né hono ba onora? Bengattú muhábbot fet furile undujjaré saite aiyé. Bondú, keén asó? Kintu undujjattú fet furile hoçé zai fare? Hoóde bondú, enke saito no zoiya. A bái, tuáñttu de din yián asé ham pawar. Tui fanit tái faro, fuanot. Añáttu fet furile zodi dhub mari, eçé duro bismillah sára mora bade hono kessú nai. E bondú, añár niyot de bái fanit lamile, tuáñlla kúb fure, farot ai aiyóre, estekfar fori fori boi tái de. Eçé zaibar rasta nai. Fanit zaibar. Hoóde ki goittám? Hoóde bondú ekkán ham goríye na. Hoóde ki? Hoóde añí ekkán buddí goijjí ki, añí loi tuñí loi uggúa mobail lombor telifón gorí. Ki gorí? Hoóde añáráre de duar marketot zaile de duñraibó. Bengare de undujjare zodi marketot loi hotá. Gura fuaindótte fiça no dibo. Añáráre tok de tas mobail dibo, buta mobail to besibo na. To bondú, ei hísabe zodi añáráre marketot zone mobail no besibo, to ki gora za? Hoóde ekkán ham gorí. Undujja hoóde añár girós zibá asé, hítar mazé findar fúñta asé, beci cúndor cúndor. Dañço, hóliba ham goré bóle. Fúñta ekkán loi aiccé lamba, ek kuaror mazé mail dui mail zaibo. Dóri hontú loi aiccé de undujja, haçiyoré zut gorí loi aiccé. Hoóde bondú, yían loi mobail bani. Hoóde no buzílam. Ekkán bengar théngot bainné, ar matá bainné har théngot, undujjar théngot mobail goríbo de. Ke ítara marketot ki no dibo? Accá, bengare mobail besibo ni? Hé hísabe ítara uggúa foramorco goríyore mobail banaiyé de, ekkán fúñta matá undujjar théngot, arekkán bengar théngot. Giyói benga. Undujjattú zehón fet fure, than uggúa de. Benga hóbor fa, bondú dhake, miss call dilo diya. Bondúye, añí zagói bóle, bondú ki hóbor, dhaikko niki? Hoóde, dui tin bar no than dilam de. Hoóde no bondú, ekka gúmot accílam. Añí ere bóle muhábbotor hotá tará hoi, abar hoçé lami zagói. Bengar gá benga zagói, bálobacár hotá ziyán hoó bóle, híin tin hoi zagói. Toi yar fore abar zodi bengattú fet furile than mara no fore, uçí aiyé. Hone aái fare? Benga fuanot aiyóre bondúre talac goríyore hotá tará hoi, gañtot aiyóre bondú, héngole niyole. Hotá tará hoiyóre 10 minit 1 gonthá hoi zagói. Kintu undujjattú fet furile Rosule thaim mare, benga hóbor fa de bondú miss call diye. Ze uçí aiyé, bondú ki hóbor? Óde dhakkílam dile ga ga gonnolar. Roittor gorom beci hóraf. Abostá thík nai. Te hotá tará hoó. Kintu undujjattú fet furile Rosule thaim mare, benga aái zagói. Bengattú fet furile than diya no fore. Benga hoçé aái fare? Undujja fanit zai no fare de than de. Benga aái fare. Héng goitte goitte soler, soler hom mace. Yián kissá hoódde no, aibói abar. Añí kiyólla hoódde fúno. Aite aite hom mac baade sil uggúa bóle, hoddinor uaicca, sóru zoraikké de bóle, iftari loi kessú no fán. Hone, sile, sile. Silor ham óilde, kura kuñri kurattu niza goijjé dóri no dó. Ehón agagura duñrer, haró kurar só bari fisá asé. Dor hoiccá mikká uggúa tuar de, eçe saá de, en babe speed-e zar, jet biman daban, undujja, dor hoiccá mikká óiba, dán háite háite bóle, enda arai faba foijjonto óibo andaze. Muta mikká óiye. Sile kiyal goijjé, silottú bóle CC camera asé. Hare kiyal goijjé? Undujja ailba duñrer dere dhari maijjé de Mizrail. Dóijje gordan asé engoriya. Hare? Undujjare. Héçe tún undujjare kolima cáhadot foribo de somot hodar. Tal di sile mari mottor hoikká tuli félaiye. Zetó tuli félaiye, tular maze zetó tule, rosi banda halloi, kiyólla zane, bengaye uçer. Benga hoódde aziya bondúttu zorur, dhoóñr bifot óiye engori ke tane. Bondúttu, benga bóle hasuri kulla bar, uçí aái no torer, theng uá gori bóle benga. En baba aite aite, lasottún, be undujjare ek kuarot, ek kuarot 1200 fut mail tuli félaiye. 1200 fut tuli félaiye hone. Sile or mikká undujjare dóra. En babe giye bengaye dhule. Benga hore. Rosi fura giye ebar benga suribar rasta asé né? Asé né? Undujjare nizai gasor dhel uggwat boi zut gori há. Undujja to mora, undujja. Dóijje diya mori no zagói. Silor dóra bicí mora. Mora. Théng bóle hoóñt dito sailé lami zaito sa. Há, íbar foran asé niki? Saádde no, íbar lore ká, hémmiká saádde rosí. Sile ki saiye? Hémmiká saádde rosí, rosí saádde undujja théng loi bana. Ehón rosír hémmiká, rosí than di saiye. Ki obosta sai? Honó cúnar ufa asé né? Tani saite saite dhaka aiyé de dhoóñr uggúa bengamu. Íba buijjó né, fouror sóbapoti bóli íba. Dóri aste aste tani hoçé loi aiccé. Híbare ainné, undujjaré zut gorí hái baade bengaré hoódde, toré aiyér de hailla iftari gorá foijjó. Haré? Undujjaré de céc gorí félaiye, bengaré hoçé lottá iya. No mato ká? Undujjaré hái félaiye, haré lottá iya? Haré lottá iya? Dhoóñr gorí hoó, haré lottá iya? Benga zodi bengar hosúri náki undujjar hosúri? Bengar. Har hosúri? Bengattú buddí goróna accíl de. Benga zehétu fúañrato zai fare, fanito zai fare. Hé hísabe buddí goróna accíl de, undujja táke de fúañrat. Aññí loi híte loi bondúttu no, híte uggúa zat, aññí uggúa zat. Monot asé né? Aññí uggúa bengor zat, zat alada. Aiccá, bengoré undujja serfua dibo né honódin? Ó bade no buzé káitará. Héen goillé háñc ká bade aññí forot ói di. Aiccá, undujjaré bengor fualla boni zaibo? Honódin zaibo? Aiccá, ciyale honódin, ciyale honódin bag loi biya dola goríbo? Goríbo né? Fale asár no maribo ciyaloré? Hé hísabe zat forok, ki forok? Zat forok. Yá yó, bengattú buddí goróna accíl de, ibá há zat no, bondú óliyo, kintu eddúr bondúttu no goróna accíl, ze bondú gorí ekko rosí loi baindé. Ki loi baindé? Bondúttu goillé yó rosí no banon accíl, zat forok, kintu bondú mone gorí biccác goríyore, undujja loi bondúttu goijjé, laásttu bengattú hoçé zagói foijjé? Har galot? Har galot? Aziya silor galor mazé benga giyói, laásttu bengare basi to diye. Diye hoto din? 2 din. Yar fore hoódde beci búk laiggé, toré loiyóre aijja iftar. Sile hoódde yá, toré loi cúru. E dibo né? E dibo né? Accá, benge zodi ref loi za, sile manibo né? Manibo né? Taré loi cúru gore. Taré loi? Yá Allah subhanahu wa taala bolen, ebar aiyó, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Sura Bakara 120 nombor ayat, 120 nombor ayat. Ó kolimawala Ruáingga bái, aññí onorare ekkán hotá buzái. Yá yó, beng loi zendilla undujja loi bondúttu goillé, bengor zoriya, unduror zoriya, bengottú har galot za foijjé? Har feçot? Maf diye né? No de. Yá yó, honódin, ó kolimawala musolman, zedin foijjonto la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yá yó, zodi tui kolimawala musolman, Mog bagir, Timo Naingar guccí, Miu Naingar guccí, ín beggún beiman, Kuranor ducmon, Rosulor ducmon, imanor ducmon, hádisor ducmon, Islamor ducmon, Modinawalar ducmon. Hé hísabe Abu Bakror ducmon, Umaror ducmon, Usmanor ducmon, rodiyallahu ajmain, tarár ducmon, Kuranor ducmon, kolimar ducmon. Tarár hotá dóri, Mog bagir hotá dóri, Timo Naingar fañdot dóri, Miu Naingar fañdot dóri, tará Mogor zator fañdot dóri, tarár loi bondúttu no goris, rosí no bañdis. Ki no bañdis? Bondúttu gor gom no, tar, ta forer hísabe ki gor? Bondúttu gor direct ek kuaror mazé taré dilor hotá beggín kúli no hois. Dilor hotá kúli no hois. Hon zagar mazé mujahed asé, hon zagar mazé kolimawala báiyain asé, hon zagar mazé ham gorér, hon zagar mehénnot gorér, hon zagar mazé training der, hon zagar mazé kolimawala mujahed, kolimawala bái, hon farot, hon zagat, yiánore zodi kúli hoó, tarár loi zodi afon kuwalot, Bengale undujja loi hátil goijjé faribo. Ar din, e beimanor zedin fet háli ói zaiboi, ruh hóraf ói zaiboi, hédin toré loi fatiya goraibo. Hédin óde óde, zoto afon ók na keno, óde óde toré loi ki gorí dibo? Fatiya gorai dibo. Honódin ó Moke honódin afon no buzíbi. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yohúdi Nasára Mok zati afon no buzís, no buzís, afon no óibo, iín honódin no óibo, óibo zodi tarár fuare tal dos, dórmo falon gorós. Hé hísafe añár waz san zodi bídiyo gán onora fo, ó báiyain ól, zará decót bidecót, hás gorí zará Arkanot asó, tuáñra táko baza nái, táa forer, tuáñra tarár loi gom táa foribó, táko, kintu kolimawala musolmanor hotá taráre no hoibá, cíyar no goríba, mujahéd báiyaindor hotá cíyar no goríba, dinor hotá kúli no hoibá, hodú huzur no hoilé mare Bangladecót aizoi. Osubida nái, tarforeyó añár duara ar uggwá kolimawala báiye boine hoctó no fafan, híjorot gor. Tarforeyó tar loi gom kúalaiyóre ar uggwá kolimawala báiyaindóre hoctó dibi, en ekdin cómoi aibó, toré yó gili felaibó. Imanó hárabi, gaayó hárabi. Buzí faijjó tó yá? Allah añáráre hé hísafe nizor báiyor hotá ar uggwá ducmonoré cíyar no goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Hé hísafe arekkán hotá hoi. Añí sob somoi hoi, duwa bak, howa bak. Yián añí fottí zagatte hotágan beggúnottú lage. Yián kitabor góthona. Urdu kitabor mazé asé, alemottú fusár loiyó, fusár luwanor fore mottobor mazé foijjé dé, Urdu tefsir cóti uddá fora ekkuarot. Zodi foribar cómot tákile. Bout maiyafuainde foijjé dé, Urdu kitab, taráttu fusár loiyó. Asé, uzuror dhákaze, duwa bak, duwa, ek cirwar cita, hélla ekkán kissá asé. Héçe leká asé, ایک شیرور چیتے نے متفق ہو کر بڑی کوشش کر کے دور دور کی بات ایک ہرن کا بچہ شکار کیا۔ Yián kissár mouzu. Duwa bake foramorco goijjé, bondú, hóde cítolla bicí duriya zai no farir, búk laiggé. Hóde ki gorá za? Hóde bondú órin mate. Hóde uggúa faile dui sair din etekaf boi hái fariyum. Hóde niki hóde. Tóile ham gorí, hóde tinizon cíyar ówa foribó. Tinizon ki ówa foribó? Ezzone no fariyum. Kiyá órin dura bicí háraf. Hén hoibar thík asé. Ezzone e farottú giyé, ar ezzone e farottú giyé. Entú durani ebar hórin hoikká dur diya. Uttor mikkáttu durani ebar doón mikká dur diye, héçe agottu bak uba aiccé, diye mari laha, dóri felaiyé hare. Bak dinuwa cíyar gorí, dinuwa zat, bak dinuwa zat uggúa. Foramorco gorí óre, tará tinizon ek jutti óibar, ek bong óibar, ki dóri faijjé? Hórin. Hórinore dóri dórar mazé mari felaiyé. Bagor dóra bicí háraf. Aní óre borak gorér. Holiza howa, hoilla howa, onorar ikká kurar thain tinnán né sairgán? Ó, éndilla thík asé. Accá, thík asé. Kiyá? Eçé tobligor zate eçé hodúne zikir ó goré. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Uçá Allah thénga rakís. Iín tobligor ham né? Hé, subhanallah bútore abar kurar thénga gorílo. Uçá báire Allah hoilla rakís. Iín Abid sábor ham né? Abid sábor ham óilde no hái habor. Zimmadaror ham. Zimmadaror ham, nize no hái, ar zonore habon. Ekram mani nize no hái habon, faille insaf gorí hon. Allah buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ehón holiza óilde ekkán, ehón baiggá hoódde bondú añí háiyum. Hoódde kiyá? Toré añí mocuwara diyí de no, hórin ibá hoçé fati, añí dahá diyí, hórin faiyí. Hoódde faiyí thík asé, añí mocuwara diyí. Hétolla aiyum, tui mocuwara diyós kintu dóijji de añí. Ze bágattu añí fal maijjí, théng thung erai giyói, añár así giyói, rokto zore, hoilla añí háiyum. Hóde no añí háiyum. E bak dinuwa diye maramari. Kiyólla? Kiyólla? Holizalla ite hoódde aiyum, ite hoódde aiyum. Maramari di noke de, date, hóri, nok loi, dat loi, date gale hoóijje, nok bicí lamba inor. Hóri, óri ore, mari, siri, fari, bagor maramari cóñço bole boro óibo. Bana kurai kurai, rata kurai hoijja dile rokto bair ó. Hóri ore kora noi, fori táikke. Ere uçíbar ar kira? Uçíbar kira? Héçe zodi 10 insán zare de duñraibar, céilla uggúa bole, hé dunor mazé Ayatul Kursi fori fori boi táikke gastala. Allah basa. Allah, ó Allah, tui saile faros, itarar maramari zodi horo, añí faiyum bala. Céillar gomole foille. Kiyá céilla duwa maze maze kobul ó. Hoi fare né tuáñra? Hóde huzur keéngorí céilla dua goré. Zodi céilla dua kobul no óito, imam sáfor góror kuñir gura keéngorí lottáito. Hédin na dahari, añárar mosjidor imam sáfor só ammai kuñir gura niyo. Toi céilla Allah razi asé de no? Bái, añí ekká muhábbot gorí hoiyí de ba. Ekká kiyá, zurani nuwai faniri. Beci deri no óibo, incállah. Hé hísabe, ciyalla hoçé sai táikke. Ciyalla hontú táikke, bage bage maramari diye horin hoçé. Añí dahái. Cúndor gorí, botol hoçé giyé. Huzur, ekká añí no dei, uda, uda asé. Ibá yó bag, ibá yó bag. Dini zone maramari diye de, horin maze, horin maze, ibá yó bag. Dini zone foriyóre, ucár. Eçé ar hono obosta nai. Sai táikke kintu, ki táikke? Adá bore no giyé duwa, manúic ukkáttu beci matá gurar gaa zur uthé. Hóde bái na melat zabi né, durus kura dibo bóle, tui za. Accá, ita to matá gurar gaa zur uthé, itare durus kura óile gom laibo né? Na matá ga gom laibo né? Itara maramari diye óran ói giyói, héçe horin torin ar gom laibo né? Fori giyói, ciyalla bóle, accá, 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 aijje dóijje ebar. Enguri dóijje, geñi dóijje hare? Horinore, bag dinuwa sai táikke. Bag dinuwa sai táikke, horin nuare nizar goi. Horin nuare, dini zone enguri enguri sar bóliya, ciyalor uzu. Ciyalor to osubida nai, tuáñra gúm zo. Ar hamai gori. Ciyal ottá, ciyal manúic cóñço de buddí beci. Buijjó né? E buddí háçaiyore, híba niyot goijjé aile duñr dim. Bagor obosta buzíyore, bag dinuwa en babe ze maramari diye, ciyalla ottá, bag dinuwa no uçíbo. Ki no uçíbo? Añí mazottu horinore nizagói buli hoi, zut gorí niye, hoçé nizar de? Hoçé nizar de? Hái bolla, ciyalla nizar goi. Nizaiyore bóle, héçe zaiyore hoódde bondú hoçé faili, hoódde fualla akika din diba loi. Ciyale bóle fuar akika dite hare loi, horinore nizai. No, ítara to na akika nai, to hoddíre dile dile fare ni, ítara tiki fuai fuai no. Ar ate lodi tara bóle dibo diri. Ehón ciyale kiyé niyo? Horin. Hosúri ki ciyalor naki bagor? No mato ká, horin ciyalor naki bagor? Mocuwara goijjé bage, maijjé de bage, duñijjé de bage, hocto goijjé de bage, beggín gorí baade, mocuwara gorí baade, bibinno loti asarot óile duñrai baade, theng siri giyói, matár maze agat óiye duñri, zatka mari, hocto gorí óre faárot tulamai moidanot ani, lasottún maramari diye holiza háiyum. E bage hoódde añí háiyum, e bage hoódde añí háiyum. Dini zone maramari di, lasottún horin no háiye de ciyale. Hádde hone? Hosúri ciyalor né bagor? Dhoóñr gorí no hoó ká. Ciyalor né bagor? Bagor. Kiyá? Bag dini zone zodi borak gorí háito, noóile zodi en hoito, bondú tui há, añí gussó hái. Hén hoóde zodi milaminci gorí háito, maramari di en hoito, fáçafaçi no óito, hocto yó no óito, feto bórito, hoddin cúndor gorí gúm zai faitto, háiyore, ciyallaye horin lon no faito. Hosúri há. Dhoóñr gorí no hoó ká onora. Fisór gune honnín hon óibo naki aré galali gorí ditará. Bazi kessú no hoó ká. Hosúri há. Hosúri há. Bagor. Yá yó. Ó kolima wala bái. Ó Rohingya musolman. Ó ARSA wala bái. ARSU wala bái, ó yarer bái, Islami mahazor bái, ARSAr kolima yó uggúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ARSUr kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Yarer kolima, yarer kolima honnúa, zibá nobi zon guruf, zibá boggoi, kolima honnúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, Islami mahazor kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hé hísabe aró zedún guruf asé, añáttu nam nuaiyé, fottí gurufor kolima hoó. Añí foijjí de íba, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Buhári Córif ó uggúa, beggín uggúa, dec ó ekkán, Arkan hoó? Ekkán. Ó kolima wala bái, ARSAr telfal loi, ARSUr telfal, Islami mahazor telfal, yarer telfal, nobi zon gurufor telfal, telfale dhoilla. Bañcó ek dhoilla, racóno 13 kezi, racóno 13 kezi, telo botolo ek dhoilla. Ó bái, dhata ek dhoilla, hóde huzur, itará dhata ali, itará dhata hala. Óne? Smart card ek dhoilla, gór ek dhoilla, zaga ek dhoilla, bosta ek dhoilla, bosta ek dhoilla, beggín ek dhoilla, sabon ek dhoilla. Ó kolima wala bái boin, beggín zodi ek dhoilla de, aziya zodi añára lasottún zodi maramari di, maramari di, maramari donnor honó karon asé na? Dec hoówa? Arkan hoówa? Dhoóñr gorí hoówa? Arkan, Rasidong, Busidong, yar fore Mongdu, Aikap, ziyán sáitor mune, Rasidong mune, sáitor mune, Mongdu mune, Busidong mune, saruwán Arkan, saruwán Arkan ekkán, beggín hoówa? Ekkán. Ciyoktor, Mambarar musolman, Busidongor musolman, Ciyoktoror musolman, Rasidongor musolman, Mongdur musolman, Tombazaror musolman, Bolibazaror musolman, Cáhbazar, Foirabazar, fura inor musolman, añára loi forók asé né? Asé né? Nái. Héçe bútore ziín añára guruf así, noóile Ciyoktoror, noóile Mambarar, noóile Rasidongor, noóile Busidongor, noóile Mongdur, noóile Tombazaror, noóile Bolibazaror, e sair muner. Hó muner? ARSA, ARSU, Islami Mahaz, yare, ino aró guruf zedún asé, mune inor no? No mato ká? Eriya, noóile zaga forók, kessú Bangladecót, kessú oinno decót, kessú Dhaha, noóile oinno zagat, noóile kessú Kutufalong, kessú Baluháli, kessú Zadimura, zaga forók, kintu dec ekkán, kolimaye uggúa, Allaye uggúa, Rosule uggúa, Kurane uggúa, Buhári Córif uggúa, hé hísafe beggín zodi uggúa óile, beggín zodi uggúa óile, Rasidong musolman harar bái? Rosulor hádis, "Al muslimu ahul muslim." Musolman musolman bái, Kanadar musolman añár bái boin, Malaysiar, Malaysiar musolman añár bái boin, Dhahar musolman añár bái boin, Cék Madigor musolman añár bái boin, Amerikar musolman añár bái boin, New Zealand, Kanadar musolman, Australiar musolman añár bái boin, Mog farar dháke asé, Mog farar bútore asé, musolmanor dole añár bái boin. Ciyoktoror musolman, Rasidong, Mambarar zedún asé, añárar bái boin, zodi bái boinor dole, kolima muhara beggín zodi bái boinor dole, tarare Rasidong, Busidongor mazé, Mongdur mazé, raite dine zulum gorer, zorai feler, dinot óile dóri niza, kessúre niza, zorai de, kessúre eri de. Cúddor maye sakki de, "Huzur, añár zer fua, añár fua uare dóri niyói, hoçé niyói hoói no fari, añár zamai uá añár muúntu horot di zorai félaiye. Añár zamai uá añár muúntu horot loi, horot loi zorai félaiye, ekka ekka hoctó mane ki beci faibo?" Añí deké fán, añáre sibi dóijje, horot loi zorai félaiye, añár hoiccá fua uá dóri niyói, e foijjonto no aiyé, añár juan adá boccá gúnore fiça di eri diye, juan gúnore niyói. Juan zer fua, 12 bosór ottu óre zun accíl, iínoré dóri niye, yar fore añár zer fua, nodin baade firi fai, ozi, hoçé geli de, zer fua adá foróinna, laásottún zer fua íba sina, añáre deháiye, añí honó karone, añí ustadottú fusár loiyóre, saiyí de héen no, bidiyó kol di fariyum né, uzure hoódde faribá, héçe hoódde óile honó karone dahár, sailo, sakki ófan. Saiyí de añáre deháibo de añáttu biccác no lage. Laásottún eddurót kol diyóre, añí táki de añáre kessú hotá hoibó, sina deháiye. Ekkená gorí deikkí de, sinaré eénbabe eéngorí félaiye, zendilla kuñuri kuraiye, hakor dhuá uçé. Zendilla kuñuri kuraiye, feçó óite, sina óite, dhumá óite, gaa gaa gura hakor dhuá dór gorí félaiye. Ó kolimawala musolman, raitta óile Mog bagiye, añár zer fore gaa uore hozon uçé añí honi fari. Héndilla, hé hísabe Rasidongor, Busidongor, Ciyoktor, Mambara, zeçé asé, tará zedún, Tombazar, Bolibazar, Mongdu, taráre zulum goré, tarár añárar maa boinne no? Tarár zun así, añárar ki? Taráre zulum goré de maiyafua añárar ki? Boin. Hítarar maa, añárar maa. Tarár zer fuain, añárar boin. Tarár zer fua, añárar zer fua. Tarár in, añárar maa. Yián zodi no buzí de óile, Rosulor de Islam dabi no goris. Islam dabi no gorí musolmanor de óile, aiccá, ekkán hotá buzó. Hítar háte beggúnore zulum gorer rati dine, fottí din dhak marer bíçi bídor. No dehó? Hóborot no dehó? Hóborot no dehó? Bud dhubi mori zargói. Entú aiyér cáfor dhiya mora, entú aiyér dundime hasa mora, entú aiyér zadi mura mora. Kergua gattala bácer, hóde Ruáingga musolman. Ruáingga musolman, zor aiya, guli háiya, hára, drum foijja, e zulum goríyore rati dine Mogore adár banaiye tarare, tarare basaibar zimma hár? Allah, thík asé. Accá, thík asé, tóile añí ekkán hotá hoói. Tóile tuáñrar górot oin dórile nizam mari táikko, baár golle tobbir sóroba loi. Hé uçá oin kiyá no fiyór, hóde Allah oin niyait aibó. Honodin Allah oin niyait aiccíl asé né? Ela keén keén lagiya? Accá, Allah fire service laibo né ki eçé? No mato ká? Cesta gorór hár zimma? Cesta gorór hár zimma? Bondar zimma. Tarare ek lombor cesta gorór na. Zin zulum gorér Arkanor bútore, tarare bason, tarare cesta gorór zimma Indiyar náki Ruáingga musolmanor? Malaysiar náki Ruáingga musolmanor? Thailandor náki Ruáingga musolmanor? Hé hísabe añárar zodi daitto asé de óile, tara guzorer, dhak marer, raite dine zulum gorer, tarare zulum gorer de, tarare basaibólla añárar zimma asé né nai? Tarare basaibólla, zalimor zulumottú basaibólla, sai Allar adda asé ek lombor. Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Ek. Dui lombor, héçe tarare basaibar zimma ek aró asé. Yar fore tarare zodi basaibólla zaito hoó, dui lomboror mazé héçe zedukkún dóngco gorér, madarasa, hefzohána, iín forok accíl né? Madarasa ofarar efarar, madarasa beggín hár? Allar. Baitullah beggín hár? Morkoz beggín hár? Toi madarasar mazé hítara letrin banaiye, madarasar mazé fesakhana banaiye, añárar morkozore hítara bebsa banaiye, raite dine ager muter, hé hísabe madarasa de mosjid inore hefazot gorónor zimma añárar náki Indiyar? Age hár hók? Age Arkanor hók, Arkaniwalar hók, náki oinno decir? Nombor tin. Hé hísabe hítarare raite dine bair zai zulum gorer, iman basaite muckil ói zagói, tarare imanor zimma hár? Tarare iman basaibar zimma hár? Eçé eddúror mazé házar házar kiristane zat di félaiye 9 bosórot, eçé inore iman basaibar zimma hár? Añárar. Sair lombor, Arkanor mazé zará jihad goríbolla goille, jihad goríbolla, nizor decólla, imani hókumot solaibólla, Kurani hók solaibólla, nizor hók loibólla, maa boinonor zulum gorédde, tarare basaibólla, zará goille islami hókumot goríbolla, Mogor gulamittú basibólla, tarare fuare, tarare saájjo gorón, modot gorón zimma age añárar náki oinno decór? Sairgán faiyó to? Hé hísabe añárar ódde óile, añárar zodi ódde óile, yíaiyó bage bage hoijja diyóre, holizalla, holiza háiyon buli hoi, laásottún háiye de hone? Hone háiye? Hone háiye? Bagdinuwa bái bái, bagdinuwa báiye báiye maramari di. Ciyal háiye, hórin háiye, holiza háiye hone? Hórinor holiza háiye hone? Yíaiyó, ó kolimawala bái, añára zodi báiye báiye maramari di, añára zodi hoi, ARSA ye logói añára no zaiyum, ARSU ye logói añára no zaiyum, Islami Mahaz logói añára no zaiyum, Nobi Husen logói añára no zaiyum, yare logói añára no zaiyum, hénugói zodi ekzonor ekzone ehóno zodi ki hoi, insan nozore sai, báiye báiye no boni, añára zodi hoijja tuwai, ki tuwai? Híyan mani óilde, añí zimmadar. Híyan mani ki? Uitará hoijja dide holizalla, añára hoijja dide zimmadarilla. Ó kolimawala bái, añára zodi zimmadarilla boi táki, komandarilla boi táki, añára nizore nize zodi nize dhoóñr buziyóre boi táki de óile, laásottún añára báiye báiye, ARSA de ARSU kolima añára bái. ARSA de ARSU loi, hoi añára kolimawala bái, Islami Mahaz, héndilla ziyarer guruf, añára beggín kolimawala bái, Kuran uggúa, Rosul uggúa, Allah uggúa, añára beggín Buhári Córif uggúa, dec ekkán, añára beggíne zodi ettefake ham no gorí, laásottú deccán hái félaibo Mog bagiye. Hone háibo? Báiye báiye maramari di horin háiye hone? Ciyale. Yá yó añára báiye báiye dol forók gorí zodi boói tái, dec háibo Mog bagi. Hone háibo? Mog bagi. Ó bazi ól, añárar maa bóinainnoré, Rasidong, Busidong, Coktor, Mambara, Mondu, Tombazar, Bolibazar, zun asé añárar maa bóinain, taráre zulum gorédde. Añára zodi eçé ehóno bouwor dhake boói tái, bouwor cehéra sai boói tái, zerfuar cehéra sai, fuar cehéra sai, maa bafor muúntu loi, añára zodi ehón zodi duan, market, sakori loi, bebca loi zodi boói tái, uitararé hone basaibó? Juab do. Hone basaibó? Kiyamotor maçor mazé basi faribó né honikka? Basi faribó né honikka? Hono dino basi no faribá, no faribá. Hé hísabe Allar duarattún basibálla Allar Rosule yián hoiyé dé, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤولون عن رعيته." Allar Rosule formaidde, tuáñra beggín zimmadar, hono ek guruf no. Tuáñra beggín, tuáñra guruf forók no goijjó. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah Kuranor mazé hoódde, ó kolimawala musolman, sahaba keram, tará báiye báiye accíl né norom? Báiye báiye. Mokka ola, Modina ola, dini fathi báiye báiye ki óito? Norom ói zaito. Kaferor muúntu sailé añáre sinor né goittí zaito. Yá yó, añára zoto din foijjonto báiye báiye, añára zoto, añárar bútore bezal tákok na keno, óile ek somoi añárattún fosá. Óile ek somoi no buzíyore óil, ki óil? No buzíyore ek din fosad óil, híyan dilor mazé no rakíyore, báiye báiye maf gorí di. Báiye báiye, صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Rosule hoiyé dé, ubá óilde bicí bála bonda, añár ummotor bútore, añár holizar ummot, zibáye hosúri fale maf gorí de, híba gauzuwali yó bodola no lo, híbaye honó ekkán goijjé, híbar hosúri no sai, maf gorí de, ibá óilde añár ummot. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, aijja óti ki gorí diba? Ki gorí diba? Maf gorí di no fariyó? Maf gorí di no fariyó? Añí ekkán boro hésan dekkí, kessú din age, onora zará añáre muhábbot goró, e hotágan aifor uzu no taniba. Añáre soke dehá, añí eddúror mazé, añár nizor zubane, añár samne Kuran asé, Allah dehér. Añí kessú din age KMAT-r mazé wazot giyí, beci deri noór, ek háfta óit fare. Héçe wazot giyí de, añáre dawot diyé, añára guruf turuf no buzí, zere dawot de héçe zai. Toi dawot diyé giyí, hétunor mazé añáre dawot diyóre, ze báiye añáre dawot diyé nam no hoiyúm, ze báiye dawot diyé, héçe laásottú beggúne hoódde, "Huzur, ibá yarer komandar, yarer komandar, ibá Nobi Yusuf gurufór uggúa bout dami manúic. Ibár hotá loi Nobi Yusuf guruf ibáttu foramorco lo. Ibá uggúa dhendha, Nobi Yusuf, Nobi Yusufor. Nobi Yusuf báiyor huzur ibá uggúa boro dami manúic." Añí hoódde, "Ó bái, tui añáre hon fokke dawot dila?" Hoódde, "Huzur, añí guruf turuf no buzí, onor waz añár bútore download goijjá, 22cán deháiye." Hoó, añár waz 22cán deháiye, huzur, añí onor waz fúni. Yar fore hétunor mazé ekkán bois fúnaiye, ziyán Nobi Yusufor zubanor, hár zubanor? Nobi Yusuf báiyor zubanor bois fúnaiye, huzur, e boissán fúno. One óite fare no buzíle añí kol di farim. Fúnir de, hoódde Moloi Iman Husenore dawot de, añí ibáre silot zanai buli hoó. Subhanallah bolen. Añí de kibábe? Añí to añáre to beggúne hoóde, huzure ARSAr hotá hoó, taniyóre niza goi diba. Héçe ekkán tule na arekkán no tule? Honnán tule? Negative ban tule, uán no tule. Héçe ekkán haçi féla. Mani tule ya cúndori tule, VDP gore ya kemera ola tule na, arekzonottú zattú ki lage? Fosal lagai dito mone hoó, híte haçi féla arekkán ki gore? Bezal gore. Hé hísabe añí hono yián hoiyí de no, tuáñra beggúnore folanar uzu zo, itarar uzu no zaiyó. Añí hoiyí de óile tuáñra guná goriba. Añár bútore hono dol forok nai. Kiyá? Kolima zodi uggúa, añí hoói fariyum né, honikka hoói faribó né, folana gurufore jonnotot dibo, folana guruf jahannamot zaibo? Honikka hoói fariba? Hoói fariba né? Honikka hoói no fariba. Kiyá? Háled bin Walid rodiyallahu anhu, Rosulor ekzon boro sáhaba, zibar nam dile Saifullah, Allar tolowar. Híbaye Uhudor moidanot uddá Rosulor biruddó, sáhaba keramor biruddó ki ducmon accíl. Jihad goijjé, zuddó goijjé, laásottú zaiyóre Rosulor fokkói, Kuranor fokkói, sáhabar fokkóire beiman loiyóre zuddó goijjé. Subhanallah bolen. Hé hísabe zodi faisala hár átot, hé hísabe Háled bin Wolid jonnoti boni giyói. Maitto giyél de Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Hozorot Umor. Laástottu Rosule hoiyé de, añí baade zodi nobi banaito, لو كان بعدي نبي لكان عمر, Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Umorore Rosule yián hoiyé, خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا في الدين. Rosulor hádis. Somboboti Mishkat Corifor 2 lombor honnor mazé táibo. Hé hísabe Rosule ki hoiyé? Boro zon neta accíl, komandar accíl, hon fokkér? Abu Jahelor fokkér boro komandar accíl. Laástottún Umor Islamor komandar. Subhanallah bole. Rosul, yá, añára báiye báiye zodi forok gorí, óito fare, ze báiyore añí incá gorí, ze gurufore añí forok gorí, ze báiyore añí oinno nozore sar, háram nozore, óito fare báiye báiye ekdin añáre buke buk bazai, añáre guli maribó de hétunot, añár muntú sina lagaiyóre añáre basaibó. Ói no fare? Ói no fare? Toi beggín kolimawala bái, añí tuáñrare ahéri boyan, tuáñrattú maf sai, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allar Kuranor ayat, ubólli beci añár adoror bonda. يحب المحسنين mani añár beci muhsen bonda, añár sina, añár bukor bonda, holizar bonda, añí beci bálobaci bonda uba. Zibattún kemota táiyore kemota no dahá, cóñço ói táke. Guccá óile guccá no dahái, guccáre sole. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, añára aijja óite touba gorí, dol forok no gorí, dol forok. Beggín zedún dol asé, ín beggín añárar, beggín bái. Añárar bái, añárar ek guruf, añára beggín ho guruf? Rosulor zodi añára mani de óile, Rosulor guruf howa? Howa? Uggúa. Abu Bokkor Siddik, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu. Ek somoi Abu Bokkor loi Háled bin Wolid loi zuddó solle, ek somoi Abu Bokkor loi Umor loi zuddó solle, arek din foroborti zai Umore Abu Bokkore tani hoódde, añí tore bálobaci, tor dórmo bálobaci, añí tor guruf. Alhamdulillah bole. Híba óilde Umor. Yar fore hoódde Umore dairek gil maitto. Hare maitto gil? Abu Jahellor hotá dóri giyé maitto. Zaiyóre hoódde, Muhammod, aiccílam de maitto ni, maf sai, añáre maf gorí do, añí tuáñre bálobaci. Hare bálobaci bóle? Rosule hoódde, añí toreyó bálobaci, alhamdulillah. Añí de tuáñre tolwari anle maitto aiccílam, maitto aiccílam. Añí to tuáñr ducmon, añáre Allah maf gorí dibo. Rosule hoódde, añí sakki dilam tui jonnoti. Alhamdulillah bóle. Kiyá, tuñí zettót ki foijjó? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kolima fori musolman óiye, yá, yó laástottu hoódde, ó Rosul, añí tuáñre no buzíyore tuáñr ducmon bonnílam, tuáñre maitto aiccílam. Ehón buzí faijjíle tuáñr dórmo bála, tuáñr dol, tuáñr guruf óilde sóiyi. Guruf tuáñr íba thík de, añí tuáñr fokké así. Hoódde Abu Jahel ekkán añáre hame di feçáil, añí uggúa miss call diyí, hoódde za. Giyé bóle, ó Abu Jahel, óde báine ki hóbor, aiccós né ki, holla hoçé? Holla tolla bad tore háiyi. Hare hoódde? Abu Jahel hoódde kual fari giyé ga. Keno? Tore di feçáiyi de Muhammodore háito, tui abar añáre hoós, añí hoódde dol toriba betal. Dol toriba betal, toribar mazé bezal, toribar mazé maincóre kotol, toribar mazé tui kotol goitto jihadot, toribar ketabur. Toi hoçé, añí Muhammodore bálobaci, hondilla document, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faille tuiyó kolima for, kolima zodi no foille, tui bandot boi ták goi za. Toi tui hoçé, añí Muhammodore eçe zargói. Fare ho. Fare ho. Hé hísabe hínsa goríba no hono, hono dolore, hono gurufore, hotágan hoódi, toi Nobi Usman báiyor, bái, añáre honíkiya hono dole ebar. Yá hoódde huzur, Nobi Usmanor dalal. E Kuran dóri hoóidde, añáre Nobi Usmanottú añí ekkán 10 tikka no hái, 1000 no hái, hono tiya no hái. Hédin añáre tará sahábaye añár waz fúne muhábbot gorí, añára dolor hotá hoiba, en sahábaye de no. Kintu añí Kuran dóri hoóite, kintu Nobi Usmanor zubanor hotá, Nobi Usmanor dolor boro komandare añáre dawot diyóre, óde muhábbot gorí dawot diyé, Nobi Usmanor zubanottú hoiyé de, añí moulovi manúic ónore muhábbot gorí buli hoiyó, híbar uggúa salam dito hoiyó. Faille añáre ekka Arkanor mazé sóiyi mujahid hísabe kobul goré fán, moulovi manúic ónor lastú dua goittó hoiyó. Subhanallah. Buaissán añáre fúnaiyé, hotá hoibar suzuk no fai, buaissót kiyólla hoiyé de, añí hoódde báiye kiyólla añáre bálobace? Añí to maze maze añáre sáre bálobace hoói. Nobi Húsonor nam no loilam. Hoódde huzur, Nobi Húson báiye hoiyé de ekkán karone, ziyán goré yían, elóti céc foijjonto koumor hotá hoiyé de Moulovi Imam Húson. Añí dekí de, cúru óite céc foijjonto ummotor fikir gorá thiañ sára, honó binimoy sára, honó dol sára, Moulovi Imam Húsone Arkanor hotá hoó, sob somoi decór hotá hoó, koumor hotá hoó, jan dibolla toiyar ó, estekamot, sob somoi hók jomatolla ói mate de tolla, ekkán óra asé de tolla, añí yó Moulovi Imam Húsonore bálobaci, dua goró, Allah zeén añí sóir uore tákiyóre, añí Nobi Húsonore sóir fóte tákiyóre, Allah zeén añáre Arkanor mazé mujahid hísabe forók no gorí, añára gurufore sina basaire ham goríbar cúzuk de, Moulovi Imam Húsonottú dua saiyí buli hoiyó. Allah, hás gorí zará dua saiyé, taráre inca hásorot baáir gorí félai, beggúnore ettefak óibolla, báiye báiye hásorot no goríbolla kobul gorí lou. Allahumma amin. Bái hísabe arekkán hotá hoi céc gorí di. Dhake oin dóijje, ki dóijje? Ki dóijje? Oin dóijje ekkán górot. E hotágan age yó fúinno. Oin dóijje añár bollokot. Añí niyaito gilam. Hozzon giyé dóro, hé, fire service aiyér, ki aiyér de? Fire service sino né? Oin niyaiyé de gari, oin niya de fanir garire hoó de Bangladecót fire service. Hoó de fire service aiyér fún goijjí, hoó de tuáñrattú eçé zaa no foribó, tuáñrar hame kessú no óibo, hoó de salot oin dóri giyói. Hotá age fúno, añí kissá hoiddé no. Nizam Bari táikke bóle beggín. Fire service ondú aiyér de, hoó de Baluhali kemp 10ottún aiyér. Dóijje de Musara. Oin dóijje de hoçé? Musara. Musara bazarot oin dóijje fire service. Kemp 10or entú gúriyóre kemp 18 be aite aite itarar nati futi uggúa táibo no furi. Héçe góror bútore asé din táibo. Fuaní aiccá furi zaite ho gónta laibo? 5 minite. Oin bazile gura fuain, dhoóñr gún dud diye gura fuain hoçé bútore? Góror bútore fure, hoótte fire service aibo, boói táa foribo, náki faní mari fare, hombol sáfa di fare, balu mari fare, zeddúr fare eddúr goríyore laçí loi mari fare, oin niya foribo, juab do, sé kó asé? Fire service olla boói táa foribo, náki zeén gorí fare, balu mari fari, keta sáfa di, faní mari fari, balti mare, dala mari fare, oin niyaiyore fuain basa foribo, náki oinor gari aiyé fán tiya foribo? Nombor 2, arekkán fúno, fua uggúa foóirot óiye, añí dekír, hoó de fua uggúa tulí lo, hoó de sai, ibá haró fua, hon gurufór fua, háddor bóle, hoó de musolmanor fua, náki hindur fua, mogor fua, aiccá hát diyóre forisoi loitó de, fua ibá táibo né? Fanit táibo né? 2.5 gónta faní há foribo moitte. 1 minite fua ibá bori no zaibo. Rosulor hádis, Kuranor ayat, fanir maze foijjé de ibá ze gurufór fua óibo goi, mogor fua ók goi, musolmanor fua ók, e bollokor ók, o bollokor ók, e farar ók, o farar ók, Ruáingga ók, gerami ók, híba zan ola ódde óile, zeçiyar fua ók goi age tulí lo. Age tulí lo, yián mani Islam, yián mani Islam. Age tulí lo, hé hísabe haró fua, hon dol, forisoi goitté goitté fua ibá táibo né? Zodi morile, ze sai táikke íte ki zalem óibo, náki musolman óibo? Kiyamotor maçot zettór alem óibo goi, buzurg óibo goi, zalemor hátalot tulibo. Hoó de huzur, añí háñsuri no zani de tolla, háñsuri no zanile dhak mar. Ó bazi ól, fua uggúa dhufi zargói, maiyafua uggúa gólorgói, añí háñsuri no zani aiyó, hoó foribo né no foribo? Hoó foribo né no foribo? Hé hísabe eçé Arkanot maa boinaindóre zulum gorér, zorai féler, mari féler, haçi féler, hoó de añára zaiyum deri, sai na age, hon guruf za. Boói tákile asé din táibo né? Zorai félaibo, kuçi félaibo, céc gorí félaibo. Hé hísabe añára ar boói no táikkum. Islam mani zubba no, Islam mani bana dari no, Islam mani bana tahajjud no, Islam mani bana zikir no, Islam mani bana Kuran telawot no, Islam mani bana namaz fora no, Islam mani bana toblig no, Islam mani bana madarasa no, Islam mani bana hefzahana no, Islam mani bana ine bebsa gora no, Islam mani bana zikir gori gora no, Islam mani zetunor maze Kurane zikka dhak de, híkka bair on, yián mani Islam. Subhanallah bolen. Fañs wokto namaz fora foroz, fañs wokto namaz fora foroz, Romzanor ruza foroz, jihador maze Arkanor dhak marile jihad gora yó foroz, Kuranor ayat. Subhanallah bolen. Bana foroz, foroz, uán gore, uán no gore. Honnán gore de? Ekkán goré, arekkán no goré. Islamot jihad gorá, no mato ká? Jihad gorá foroz, jihad gorá foroz. Hé hísafe zettót Arkan dhufi zargói, háñsuri kul no far, añára dol forok no goríyore beggín baáriyum. Beggín hon hon dhufi zargói de íba, zeçíba ók goi, añárar kolimawala bái boin dhufi zargói, za foribó né no foribó? Za foribó né no foribó? No faillé óto dhak maron mani, aññí zai no farir, ar báiyore mocuwara diya foribó, ó bái tui za. Aññí zaibar honó kiná sistem nái, ó bái tui za. Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó. Allah Kuranor mazé hoó de, aññí ayottún hoiyóre céc. Aññí ekkán hoó diya, Kuranor mazé dolil asé ki na? Añáttu ekkán muki asé, homaiyé to. Sai sai hoó de, biccác no la. Sai foille guná buzur, no óibo bóle. Accá, sai foille guná óile Mizanur Rahman Azhari, no dehó, Tarek Monowar sáb, Bangladecór boro boro alem, hítara ká sai foré? Sai foron sóab beci aró. Zikká buzíba buzó, aññí Kuran mellí, Kuranor soya. Ibá ki? Kuran. Buzó né? 10 fara, Sura Touba. Ho fara? Sura Touba, 9 nombor sura, 10 fara, Sura Toubar mazé. Aññí onorár samne hoói, ayattún mone rakíba. Ó zará jihador inkar goró, decót bidecót jihad no buzó, taráre hoóidde, zodi tuáñttú biccác no la, Kuranor ayattú haçi de, cótti táile, añáre galali no goríba. 28 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا. Ó Ruáingga musolman, haré hoódde? Musolman amanu mani honnún? Imandar zará foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما لكم, tuáñrattú ki óiye? إذا قيل لكم, zettót mazé tuáñrare hoó, انفروا في سبيل الله, jihadolla baáir ó, Arkanolla baáir ó, Arkanolla baáir ó. Tuáñra gór yiánoré sibi dóri boi táko, bebca sibi dóri, duan sibi dóri, madarasa sibi dóri, hélla sakori sibi dóri, bou fuain sibi dóri, thiañ sibi dóri óre boi táko. Allah dhak maredde no né Arkanolla, أرضيتم بالحياة الدنيا. Allah Kuranot ki hoiyé? Allah Kuranot ki hoiyé? Allah no في سبيل الله, hor rasta. Kiyór torjoma? Barir maána óilde, yiánor torjoma goijjé de Bangladecór Mamunul Hok sáb, hone? Añárar Ruáinggalla torjoma goijjé de, hone goijjé? Junaid Al Habib, onorá netor mazé saá di saiyó, laçi dui uggúa no tiya, laçi loi uggúa tiya duwa, tiya ere boyan no goré, uzure boyan goijjé de, ar uggúa óilde Harun Azhar sáb, Bangladecór boro alem, híbaye ayat ibálla, Ruáinggalla dhairek icára gorí hoódde, ó Ruáingga musolman, tuáñrattú ki óiye? Haré hoódde? Tuáñrattú ki óiye? Ó Ruáingga musolman, tuáñrare zettót mazé dhak mare, Arkanor zomine, hore dhak mare? Arkanor zominottú dhak mare, انفروا في سبيل الله. Tuáñrare zettót mazé baáir óito, اثاقلتم إلى الأرض. Tuáñra hore, tuáñra zomin yiánore sibi dóri, telfal sibi dóri, racon sibi dóri, gór sibi dóri ká boi táko. أرضيتم بالحياة الدنيا. Tuáñra ki yián loiyóre razi ói giyó né ki? Honnalla? Añáráre zun diyé, racon, data, smart card, añáráre odún no diya. Ziín añáráre sakori diyé, bebca diyé, duan diyé, añáráre tel dhail, zun de, hospital za diyé, iín loi ki tuáñra razi ói giyó né ki? Hone hoódde? Allah. Hé hísabe yián eddur. Aññí abar arekkán hoóir. Hoódde huzur, añára no zaiyum. Añára no zaiyum. Zodi honíkiya hoó, añára no zaiyum, zará zaibo zoggói, ze guruf zaibo zoggói, tará loi fele loggói. Allah yiáne hoóider, إلا تنفروا. Allah subhanahu wa taala hoódde, zodi tuáñra baáir no, يعذبكم عذابا أليما. Aññí tuáñrar hañsé eén azab foóñsaiyum ziyán sói no faribá. Boro azab. Ziyán tuáñra sóijjo gorí no faribá, tuáñra dordonák azab diyum. ويستبدل قوما غيركم. Allah hoódde Kuranor mazé, aññí eén uggúa dol fatáiyum, zodi tuáñra no zo, tuáñra zodi Ruáinggar bútore honó dol no zo, honíkka no zo, báiye báiye zodi maramari dibo ói táko, hínsa goró, hásarot goró, e guruf zouk, o guruf zouk, héen gorí zodi dolor zodi boi táko, dol forok gorí, Allah hoódde, ويستبدل قوما غيركم. Aññí eén uggúa dol fatáiyum, ze dolore, ze dole Arkanore ki goríbo? Bizoy dan goríbo, zendilla Mokka hári loiye. Zendilla Modinattún aiyóre hone hári loiye? Mokka ola ókkol keéngorí Modina, keéngorí Modinattú aiyóre Mokka loi sai. Allah diye né no de? Allah diye né no de? Hé hísabe yá Allah subhanahu wa taala hoódde, "Wala tadurruhu shay'a." Honikkáye nuksan gorí no faribá. Honikkáye ki gorí no faribá? Honó cizor nuksan gorí no faribá. "Wallahu ala kulli shay'in qadir." Allah hoódde, añáttu pawar asé, kudurot asé, beggín hone fare? Beggín hone fare? Añáttu kemota asé, honikkáre añáttu no laibo. Honikkáre añáttu no laibo. Yar fore foror ayotor mazé hoór, "Illa tansuruhu." Honikká zodi modot no goré, honikká zodi añárar kemfor bútore, bair decót, oinno decót, eçé bútore Ruáingga, honikká, añára zodi hoi, añára mujahedore malo no diyum, zano no diyum, honó laine no diyum, zodi modot no goró, "Illa tansuruhu faqad nasarahullah." Allah hoódde añí modot goríyum. Alhamdulillah bole. Hone modot goríbo? Hone modot goríbo? Allah modot goríbo. Hás gorí toblig wala báiyain ól, onoráre ekkán hotá hoi añí, zará tobligor cómot, añí onoráttu egottí maf sai, añí yó tobligor cómot di, añí ki di? Añí yó tobligor cómot di, onorá añár hotár mazé guccá no óiba, onorá ekkán hotá hoi. Añárar tobligor mazé beci bák, azi 8-9 bosóre toblig goré, héçe hotá ekkán hoó, arekkán no hoó. Ekkán hoó, arekkán no hoó. Honnán hoó de, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Ki hoó de? Allah zan edde mal loiyóre, añárar Allah subhanahu wa taala besa kina goijjé. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum." Allah añárar loi besa kina goijjé, añárar zan edde mal zodi Allahre di, Allah ki hoiyé, "Bi anna lahumul jannah." Ki dibo hoiyé? Yián hoó toblig wala báiyain de. Honnán hoó de, añárar zan edde mal hare dile? Allahre don, Allah ki dibo? Híanor binimoye jonnot dibo. Hían hoó, ora gán no za. Hían mani gañththí loi, ki loi? Tor gaa gán loi, gañththí loi, tiañ foicá loi Allar rastat baáir ó, tin cillalla baáir ó, cók guzarilla baáir ó, cillalla baáir ó, honnán no hoó? Eddúr hoó, yar fore Allah ki hoiyé? "Yuqatiluna fi sabilillah." Allah hoódde hoçé dibo hoiyé de, zibá Allar rastar mazé jihad goré. Subhanallah bolen. Hon rastat jihad goré? "Fayaqtuluna wa yuqtalun." Hoçé? Añára ekkán en no hoó, añárar balotar mazé sob somoi bura buri hoó, bái, ende no fabi, fainna gula há foille keça fura furibo. Ki fura furibo? Fainna gula faran agor, ful faran guzer, keça fura furibo, bordac gora furibo. Héçe ubare dibo ede Allah, zibáye haçe yó, haça hái yó, zibáye nize yó ki goré? Jihador moidanot zai, nize yó zuddó goré, haçe, híyar fore nize yó haça há, cóhid ó, híbare hoiyé de, "Bi anna lahumul jannah." Híbare ki dibo hoiyé de? Jonnot dibo hoiyé de. Hé hísabe azi óite añí onorár théngot dóri maf sai, jonnot yián Allah loito mone hoilé ki diya foribo? Zan edde mal hare diya foribo? Allah ki hoiyé? Tuáñralla besa kina goijjí, tuáñrar zan edde mal ar, ar jonnot tuáñrar ki diya foribo de? "Yuqatiluna fi sabilillah." Ki gora foribo? Ki gora foribo? Hon rasta? Allar rasta jihad. Fariba to incállah? Fariba to incállah? Allah añára beggúnore Allar rastat jihad goríbolla, sóiyi buzíbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hé hísabe añára hoó, añára zodi zoto din no loi, bái, RAB CAMPN-e nam diye, taren sai diye, yar fore átiyar dóijje, nizor hók loibolla, ki loibolla? Nizor hók lodde bóle, nize kemota salaibolla, añárare Bangali Muslim nam diye, decór namor RAB CAMPN-e di félaiye, diye diye Bangali Muslim, yar fore yó zodi añára zodi nizor hók no tuwai, honodin faiyum né? Hono itihasot, hono Raduanor leká nai, honodin ki no dibo? Ki no dibo? Dec jihad sára no dibo. Hé hísabe azi óite zedún dol asé, forok no gorí, báiye báiye buk lagai, fottí dolore zoto guruf asé, añára beggín Arkani bái, kolimawala bái, añára Rosul ek, Allah ek, Kuran ek, Arkan ek, buke buk bazaiyóre, ek dol ói, Arkanot zaiyóre, iman mozbut gorí, hé iman loi, Arkanot zaiyóre, jihad goríbolla, zará gorér, tarár fuañre mehénnot goríyore, buke buk lagaiyore, nizor hók loibolla, imani hókumot solaibólla, nizor maa boinaindóre, báiyaindóre basaibólla, sai, át tulo sai. Hon zaiba? Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Allah añárare e hotágan sóiyi buzíyore zeilla át tuli dahái, héndilla dilottú yó inca hásorot baár gorí félai. Fottí gurufe dile buke buk bazáiyore, Allah ek dol ói, ek guruf ói, ek pilotot tháiyore, Mokka olar dói, zeilla Modina ola Mokka loiye, Rosulor sáhaba keram, Rosul sallallahu alaihi wasallam, añárare yó ek dol óiyore Arkanolla, eçé yó mehénnot goríbolla, héçe yó goríbolla, beggúnore kobul gorí louk. اللهم آمين. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bái, añár fokkóttun zodi hoctho fa, añí onorár théngot dóri maf sai, maf gorí diyon to, incállah. Hé hísabe foóila ekkán hotá óiye, koboror sinta. Kiyór sinta? Fisóttu óiye de, dec ki zinis, jihad ki zinis. Azi óite mobailor guná dilet gorí do. Ó maa boinain, tuáñre dilet gorí do. Górore tahajjud wala hañdoiya bano, zikir wala zunan bano, Kuran wala bano. Mobailor guná baár gorí félai, fañs ottó nomás foro. Kibábe iman loi jonnot faiyum, kibábe nizor hók faiyum, kibábe Islam kaim gorim Arkanot, e fikir gorim. Farim.